جزر القمر. Wambe, yapvo Ibn Ata'illah ngurambiyo. Wambe uka, بل الظاهر, e dhahir, أن الثواب الذي نستحق, e dhahir ndo uka, ze thawabu pvoko, ndo razistahiki, rinikiwazo, إنما هو, izo ngazidjao, على العمل الصالح, heze amali ndjema, الذي ikao, عملناه, ndo razifanya. Mdru wa djudju, yambe ego nambiyo. Ibn Ata'illah ngurambiyo ndi. Wamba uka Mnyezi Mungu, hamba rifunge tumu. Ifardhu mfunge tumu. شهر رمضان, o mwezi wa Ramadhani. من شهد منكم الشهر فليصمه. Eyaono mwezi wa Ramadhani, nafunge. Pvatsu rifungu, tunge amri aya. Eka rungu thawabu, apvo ristahiki ze thawabu izo, izo rafanya, hapvo rafunge tumu, ratsuhula, ratsuhunwa, ratsufanya ndrongoo za umenye tumu, radjuwa raswali tarawe, no witri, ne ibada. ولكننا, shekho harumwa maelezo ngombo, sisi, لو تأملنا, eka rangaliya ndro, وأمعنا النظر, aripvimisa ndro, في علاقة ما بين العبد وربه, oharimwa omsihano, ze relation ziliyo e baina yahe mdrumwa wa Mnyezi Mungu وربه, ne mfomi wahe, لأدركنا, ngaridjo udiriki uka, أن الأمر, ze ndrongoo, ليس كذلك, tsi nde namna iyo, ya ukaya ngolipvwa ha zila wafanya, sha ngolipvwa heze fadhila za Mnyezi Mungu. ما معنى قولك؟ E fasiri yahe maneno yaho ya ukaya, إنما يثيبني بعملي. Pvanu Mnyezi Mungu ngunilipvo he zitrendwa zahangu nafanya. وإنما يدخلني الجنة. Tsena ngudjo ntriya mbepvoni, بعملي, he amali yahangu nafanya. معنى هذا الكلام. E fasiri yahe maneno yayo, أن الله عز وجل, ndo uka emdru uwo, hama ngwandzo yambe, uka Mnyezi Mungu mtukufu, رصد قيمة للحياة, hayihantsi thamani yaho uhai. لا تتمثل في دراهم أو في سيولة مالية. Hehantsi thamani للجنة, yahe mbepvo. Amwambo tsena. معنى هذا الكلام أن الله عز وجل, emdru ngwandzo yambe uka Mnyezi Mungu mtukufu, رصد قيمة, hayihantsi thamani للجنة, yahe mbepvo. E thamani iyo, لا تتمثل في دراهم أو في سيولة مالية. E thamani iyo, tsi thamani ya mali, wala tsi thamani ya mapesa. وإنما, amma e thamani iyo, تتمثل في العبادات. Thamani pvoko, ngedji présenteyo, ngedji hontsiyo, thamani iyo, في العبادات, oharumwa ufanya ibada, والطاعات, neze ndjema, والابتعاد, na udjandza usa, mdru yadje hentsi hule, عن المحرمات, neze ndrongoo za haramu. فإن فعلت الطاعات, ekaya ufanya ze ndjema, واجتنبت النواهي, udjandza usa neze ndrongoo za haraziwa utsizifanye, فقد بذلت الثمن, apvo nguono uka utowa e thamani ya ila thamani yayihantsiwa. ومن ثم, hayizo, فقد أصبحت, apvo urendeha uka مستحقا, hustahiki, للبضاعة, ila bidhaa, التي, ikao, اشتريتها, huyulu. Yaani, e maelezo ndo uka, eka mdru hadja hamba uka, pvanu, Mnyezi Mungu ngudjo nilipva, yalipve mdru heze ndjema yafanya. Eze ndjema yafanya hindri? Hafanya ze ndjema, hadjihifadhwi, yatsifanye zembi. Apvo, eka mdru hamba ukaya, apvo ngamdjo lipvwa heze ndjema zahangu, apvo ngeka uhama Mnyezi Mungu hehantsi thamani na valeur yahe mbepvo. Ukaya mdru yayule. E thamani ya uyula hindrini? Twaa. Ufanye ze ndjema, udjitaze ne zembi utsifanye. Iyo nde thamani ne valeur yahe mbepvo. Basi, e fasiri yahe maneno yayo, عندما تقول إنما أثاب بالعمل الذي قدمت. Mimi ngamlipvwa ha zila amali opvoko ndo nazitrendeza, nafanya. فهذا معنى كلامك. Yawo nde fasira he maneno yahaho. فهل الأمر هكذا في حقيقته؟ Eyo nde hakika yaheze ndrongoo, edjau? Ayi, هل إنك, wewe, عندما تؤدي الأوامر, wakati ugo ufanya ze amri, التي ikao طلبها الله عز وجل منك, Mwenyezi Mungu azitsaha nawe uzifanye, تصبح مستحقا للجنة, apvo hustahiki ukaya wewe utsonde mbepvo, ومالكا لها, hustahiki uka hwisa umilike mbepvo, بعرق جبينك, he ntsapve yahe le pvala uso lahaho. كأنما، تماما كما يستحق, hama nde keri yastahikiyo, الذي اشترى بضع دونمات من أرض, emndru yola metra za ardhi, بقيمة محددة, ha thamani idjulihanao, دفعها لصاحبها الذي عرضها للبيع, yatowa emali ila, yanike mwenye ardhi, opvoko haitembeza yayuze. Apvo enamna idjao, ngeka hama nde namna iyo. Apvo mndru leo, hatewa ardhi, haitembeza nguyuzo. E bei hindrini? Milioni. Wola pvahe hadja hatowe milioni, hamnika. Pvo yamnike milioni, apvo hastahiki yarenge ardhi ila. Apvo automatique, kikanuni, kidroit, ngutsoirenga, wola pvahe yapvweshe mapesa yahahe e milioni ende zahe. Leo, eka mndru hadja hamba uka, pvanu mimi ze amali zahangu nafanya, ne twaa yahangu nafanya, hama ndo mfano rautowa. Tsumu yangu naifunga, swala zangu naziswali, iyo nde thamani yahe mbepvo. Yapvo hama, mndru akahamba uka Mwenyezi Mungu ahentse mbepvo, nguzo, e nguyuzo hindrini? Nguyuzo ha ibada, na twaa, na mimi tsifanya. Epvenge pvo nesa nafanya, ngandzao uyanike embepvo iyo. لو تأملت, eka utaamali, لرأيت, ngodjo wona, أن الأمر, uka ze ndrongoo, يختلف اختلافا كبيرا, ngizo na ikhtilafu nkuu kabisa. أنا, we shekhu utiyo sharhi yahe hikamu, welezo ndro, ngwambo أنا mimi, عندما أدفع قيمة هذا البستان نقدا, mimi wakati ndjo utowa ethamani yahe jardin inu mapesa, كما طلب البائع, hama nde keli ola uzo yandzao, eka tsitowe mapesa yala tsimnika, فأنا أمتلك بذلك هذا البستان. Apvo la shaka, mimi ngammiliki e bustani, e jardin ila, بدون أي منة له علي. Pvatsina mba matsimbulio hata he mndru ola. Pvatsina mba neema e mndru ola yanifanyia. She ndrongoo yahahe, hamba nguzo e bustani yahahe, e jardin yahahe, ha mapesa, tsitowe mapesa tsimnika. Kayidjanifanyia mba ndrongoo hata, wala katsina mba neema yontsi pia yanifanyia, itsondo uka hamba nguzo, ha mapesa fulani, tsitowa tsimnika. وبطريقة آلية. Ha ndzia ya automatique. Ha ndzia pvoko ngetsingo ugidja, يقضي بها القانون. Hama nde kele kanuni, e droit, eonesao, من حقي أن أقول لا. Apvo zitsogidja, e haki yahangu pvo nesa namnika e mapesa yatsaha, nambe, اخرج من أرضي. Pvweza ulawe harumwa e ardhi, e bustani yahangu, فقد دفعت لك قيمتها كاملة. Tsisa tsiunika e thamani itimu, غير منقوصة, kayidjapvunguwa mba hindru, apvo haraka ulawe harumwa e ardhi, irende haya hangu, pvahe ngurengo e mapesa yatsaha. هذا هو شأن علاقة العبد مع العبد. Inde namna yaho mdungano wa mwanadamu na mwanadamu. Inde namna yaho mpango waheze relation za kibinadamu. Hamba nguzo, ha hindru, ha mapesa fulani, utowe mapesa, umnika, pvahe hapvwesheya, apvo automatique itsogidja urenge she hindru, pvahe yarenge mapesa. Yendza, kadja ufanyia zema hata, katsina mba neema ya ufanyia, wala mba ndrongoo ya ufanyia, wala mba kudja mfanya mba ndrongoo yontsi pia, itsondo uka umnike thamani ya hindru shahahe. أما عند ما يأمرك الله, ama wewe, wakati Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu yahwamrisha بالطاعات, ufanye ze ngema, التي ألزمك بها, ikao ndo yaulazimisha hizo uzifanye, وينهاك, o wakati ya uharaza, عن المحرمات, ne ze ndrongoo za haramu, التي ikao, حذرك منها, hautahadharisha nizo, hahwambiya uzirentsi. ويوفقك الله, Mnyezi Mngu yarudi yauwafikiye wewe. فتؤدي, ufanye, الواجبات, zila wajibu. وتبتعد, yaurudi yauwafikiye, ugehe ntsi hule, urentsi, عن المحرمات, zila yaharamisha, yahwambiya utsizifanye. فإن الأمر يختلف هنا بشكل كلي. Ze ndrongoo ngizo na ikhtilafu kamil. He piya ngizo na ikhtilafu ne ze ndrongoo za kiduniya, no mpango wa mwanadamu na mwanadamu. Hauka, esa Mnyezi Mngu yahwamrisha ufanye ndjema, wadja wafanya. Esa Mnyezi Mngu yahwamrisha urentsi zembi, wadja washinda warantsi. من الذي أقدرك على الصلاة التي أديتها؟ Endo, eyaka hunika e taufiki ya ushindize ufanye zila ndjema, hama nde swala waiswali. من الذي أقدرك, endo, wala yaka hunika ze nvu za ushinda, على الصوم, ufunge tumu, الذي أديته, ikao ndo waifanya. من الذي شرح صدرك للإيمان, endo, eyaka ubuwa shefuba shahaho shingiye iman. أليس هو الله عز وجل؟ Emndru uwo tsi Mnyezi Mngu? لا شك هو الله. Nde mana Mnyezi Mngu hazamba ndro, oharimwa ye aya ya 49 ya Surati al-Hujurat. وصدق الله. Nguhamba kweli, القائل, wakati yahamba, yambe mtrume uka, يمنون عليك أن أسلموا. Ngwautsimbuliyao bo mtrume uka ari wasilimu, wange uharimwa ye imani, la, tsi djao. قل, wambe bo mtrume, لا تمنوا علي إسلامكم. Mtsinitsimbuliye, hwandza mne unese uka mfanya ndrongoo, au mnifanya ndrongoo ho usilimu hanyu. بل الله, lakini Mnyezi Mngu, يمن عليكم, wo ndo yamneemeshani, wo ndo yamfanyani neema. Hindri, أن هداكم للإيمان, wo yamdundzani ye imani. E sherhi ya Ibn Ataillah yawonesa uka adi pvanu, eka ufanya ndjema, Allah, eka urantsi zembi, eya uwafikiya, ya upve hikima ne akili, uzirantsi ndo Allah. Ne dalili, ngapvo wandru wendji hunu duniani, la shaka, wafanya undrongoo mbi ndro, wadjwandza warentsi. Kapvatsi shaka udjwandza warentsi hauka, owasaya ngazi wadhuruo. Na ritsorenga mfano, wandru wapvuro msi, wo henda hata wambiwa ukaya, eka uzidisha pvanu, upvuro msi unu, ngodjwangamiya, utsola wa roho. Kapvatsi mndru yadjwandza roho ilawe, hata, kapvatsi mndru yadjwandza yafe. No katsurantsi. Apvo fasiri ya uka, we kutsorantsi zembi, ba ngowandzo. Ngapvo wandru wano imvinyo yinu, wendo daraja, wambiwa ukaya, eka shabaki, eka hwendelea unwa pvanu, apvo bahi, ngokatso roho, ko mndru yadjwandza yakate roho. E mndru wokati, yadjwandza yafe. Mbona katsurantsi. Ngapvo wandru, waswaliti wanaweza twambia mizinu, wambe kwa kwishiya. Omushkili ulio apvaha, wandru ngwakurubiao harimwa 30, harimwa ndrugana, e 30 ngono uwade wa sida. Kurantsi, ze twabiya mbi zinu, utsidjodjo parisiwa no uwade uwo, ikao kotsi na dalao, itsondo utsokata roho, usalimu amri, wendzaho. Kapvatsi shaka, e mndru uwo, hadjwandza yarentsi, ze ndrongoo izo. No, katsushinda yarantsi. Idhan, he namna iyo, هنالك فرق كبير. Ngapvo farka nkuu بين الصورتين, baina yaheze sura zo mbili. من الذي حبب إليك الإيمان؟ E ndopvi, eya utiye imani, wandze imani, inge uharimwa roho yahaho. وكره إليك الكفر والفسوق والعصيان. Ya utiya uharimwa roho yaho, wenge okafiri, nena ndrongoo ya twabiya mbi, والعصيان, nena ndrongoo ya uasi Mnyezi Mngu. E ndopvi, eya utiya ze ndrongoo izo rohoni. من, e ndo, kapvatsi shaka, هو الله سبحانه وتعالى, wo Mnyezi Mngu mtukufu. من الذي شرح صدرك, eya buwa shefuba shahaho, ya shitiya ye imani ndo, وأقدرك, ya utiya ze nvu, ne jitihada, على أن تأتي إلى بيت من بيوت الله, ya hwenda harimwa nyumba, oharimwa ze nyumba za Mnyezi Mungu, فتحضر صلاة الجماعة, wende wahudhuriye e swala ya jamaa pvo alfajiri. ثم تجلس, urudi ukentsi, فتستمع, wishiye e darsa yambwao, إلى ما يقربك إلى الله سبحانه وتعالى, heze ndrongoo ndjema zidjo hutsengeleza oha Mnyezi Mungu. Wakati pvoka wewe wasa hesha i adhana, Mtrume hamba uka emndru aishe i adhana utsudjuha, apvo shetwani mnyalaho o mashishioni, nge yapvo ngutso kwetsa no kwetsa raha, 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 ne mndru adhini, hendo wangale ahundru le djuwa liwala hale. Eya la mwaola yamnike e jitihada yendo msihirini ya swale jamaa. Neya tsawo yo itana natsi ngo ukauha hunu no kwetsa no, da hunu na hunu hata le djuwa liwale ndo. من, andopvi emndru wo? Suala idjao, لا شك هو الله سبحانه وتعالى. Ena mndru yotsojibu uka uwo Mnyezi Mungu mtukufu. إذن, haizo, فما يخيل إليك، فما يخيل إليك, ena namna ufikiriyo, من أن الطاعة, uka ze ndjema, ثمن, iyo thamani, دفعته من ملكك, waitowa oharimwa e milki yahaho, مقابل امتلاكك الجنة, ili udjuwa umiliki e mbepvo. الله تعالى قياسا على الذي دفع أقساط الثمن من ماله الحر. Pvahe uka Mnyezi Mungu yadja unike e thamani ya zila wafanya, قياس مع الفارق الكبير. Wo mlinganiso wa hule na hule, tsena wa hule. إذن, he namna iyo, فلا يجوز, ketsu juzu, أن تتصور, ufikiri, nge fasiri hao ndre kizungu, ufanye image, welewe, أنك, uka wewe, تستحق, hustahiqi, جنة الله, e mbepvo ya Mnyezi Mungu, سبحانه وتعالى, وثوابه، لأنك, uka wewe, قد قدمت له ما قال، ما قد طلب. Uka wewe humnika isho yatsaha. ولأنك قد فعلت ما قد أوجب. Na ukaya ufanye izo yapasisha zifanyiwa. وابتعدت عما حرم. Udje hantsi hule nizo yaharamisha. لا يجوز لك أن تعتقد هذا. Ketsu juzu utakidi ndrongoo hama ndizo. ولو اعتقدت ذلك لكان نوعا من أخطر أنواع الشرك. Eka utakidi e namna iyo, apvo iyo itikadi ya khatwari ndrongoo. ذلك, izo zidje maelezo. لأن هذا الاعتقاد, uka hufikiri namna iyo, yani, nge unesao أنك, uka تؤمن, ngo amini, بأن صلاتك بقدرة ذاتية منك. Uka iswala yaho waka uswali, uka uswali ha nvuu zahaho. وأنك تفضلت بها على الله. Tsena, pvala, uka ufanyia Mnyezi Mungu ndrongoo zahaho. وأن طاعتك التي أمرك الله عز وجل بها. No uka e twaa yahaho, Mungu yahuamrisha umtwii, pvale eka ufanya, uka huifanya, بحركة من كيانك. Heze nvuu zahaho, no mwandzo wahaho. وكيانك ملك ذاتك. Neze nvuu zahaho, yo milki yahe dhati yahaho, وقدرتك ملك ذاتك, ne kudra yahaho, yo milki yahe dhati yahaho, فعملك أنت المالك له. Apvo amali yahaho, wende wamiliki. وقدرتك أنت مبدعها, ye kudra yahaho, wende waka udjaniyo, uipange. والباري, Mnyezi Mungu, لا علاقة له بها. Hama katsina mba msihano yapvo. فكأنك تتخيل, hama ngono uka قدمت له الطاعات, wewe ufanya ze ndjema, على طبق, uzitia harimwa sahani, وقلت, wamba uka, هذه ذي أوامرك, zinu nde ze amri zahaho, ze ndjema zahaho, قد أنجزتها كما تريد, tsizifanya hama ndekeli wandzao, بقدرة وطاقة ذاتية مني, tsizifanya ho handza hangu, tsami tsihwelesheya, tsunika, tsizifanya ho handza hangu, فأعطني الجنة. Ebe nge pvahunike e malipvo yahe mbepvo, التي وعدتني بها. وهكذا, nde namna iyo, تصبح العملية, ze ndrongoo ngazidjao uka عملية بيع وشراء, ndrongoo za djuzo na mulo. Ufanya ze ndjema, yo nde thamani, halafu wandzo unikiwa e mali ipvo, pvo watowe thamani yahe she hindru. هذا هو منطق ما بين، هل هذا هو منطق ما بين العبد وربه؟ Inde kelima iliyo e baina yahe mdrumwa wa Mnyezi Mngu na mfumiye. أين أنت؟ Enga wenda, إذن، enga wenda hu. من واقع عبوديتك لله. Yauka wewe, we mdrumwa wa Mnyezi Mngu rangu kabla hena ndrongo. أين أنت؟ Enga wenda hu. من الكلمة القدسية. Ne maneno marahafu ya Mnyezi Mngu, التي ikao كان يعلمها رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه, Mtrume yado wafundishe maswahaba uka, لا حول, kapvatsi nvuu za urenda ngema, ولا قوة, wala kapvatsi nvuu za urenda nayi, إلا بالله, illa ho handza ha Mnyezi Mngu. أين أنت؟ Enga wenda hu, من اليقين الإيماني, ne yakini yahe iman, الذي ikao لا ريب فيه, kapvatsi shaka, بأن الله سبحانه وتعالى, kwa Mnyezi Mngu mtukufu, هو الخالق, wo nde umbo, لأفعال العباد, ezitrendwa zaho wandru wahahe. مستمعي الكرام, iyo yontsi piya emaneno yayo utsopvenua efasiri yahe emaneno ya Ibn Ataillah, uka من علامات الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Mtrume yafasiri ndo yamba ukaya, لن يدخل أحدكم الجنة عمله, kapvatsi mndru hata mdzima pvoko ze amali zahe ngema yazifanya ndo zidjoka humtria mbepvoni. Sha eshidjoka mtria mndru mbepvoni, فضل الله ورحمته, ndeze rehema za Mnyezi Mngu. Wala wambiya Mtrume uka, حتى أنت, e hata wewe bo Mtrume pvaho? Mtrume amba, نعم، حتى أنا, hata mimi, إلا أن يتغمدني الله برحمته, illa ka Mnyezi Mngu hanifuniha heze rehema zahahe. Apvo ngarisiza woka Ibn Ataillah ngwambo, eka ufanya ngema, jitahidi ufanye ze ngema, ujitahidi uretse ze mbi. Sha leo eka ufanya ngema, utsikentsi utsoge hantsi uka apvo tsi ha wengu wa fukare, ba tsifanya ngema. Urude ka udja ureleha, ufanya mbi, apva ngya fanya ze ngema, pvambahi, tsisa tangamiya. Ere eka ufanya ngema, ko ndrongo ya kheri yo, eka apvo utsoroeleha, epvanu emrundo mdzima ndo ulindwa, eka ureleha, yadja hozwaniwe, ya usamihi omreleho wahaho, ya udunge ze ndziya za tauba ha haraka, eka ufanya ngema, uzifanya he taufiki yahahe, ngolindo ze rehema zahahe. Nde mana yatowe mifano iyo uka mndru atsifanise mwanadamu na mwanadamu, walizana omba hindru, au wafanya zema. Kole we kidunia mndru amfanya mba zema yaho, yatsoka mndru mwahaho. Bahi, yekela ndro ze kibinadamu. Mnyezi Mngu atsorifanya zema za ugana si hata ridje rikaze kifu, zema ziruvu. Enga pvo ngarilindao wende, ndeze fadhila zahahe. Apvo ngwendeleyo hweleza tsena, apvo ngarikaza ule uka. أظن أن الخالق لأفعال العباد. Mnyezi Mngu, من الذي يخلق أفعالنا نحن؟ Endo eumba سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى هو الخالق, wo nde umbo, لأفعال العباد, ezitrendwa zaho wanadamu. من الذي يخلق أفعالنا نحن العباد؟ Ye umbo ze ndrongo zahatru rifanyao ndo, e uriwafikiyo rifanye ze ndrongo ndo. لا شك هو الله سبحانه وتعالى. No mwiso, ze ndrongo zinu piya ngazitsingo uhisiza e namna ya ujikurubisha oha Mnyezi Mngu, na urengeza ze akhlaki, hata mndru atsione mba ndrongo yaifanyao إلا الله, itso ika udja ha Mngu, nde yamwafike yafanye, yamtarajiyo pvahe yadjamlipve heze fadhila zahahe. Ya Allah, ariwafikiye, arifanye ze ngema, ariwafikiye rirentsi ena ndrongo utsoradhi, udje urilipve ndo heze fadhila zahaho, uritsanganye ne mtrume wahaho, uritiye mbepvoni, insha Allah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أمة جزر القمر. Mwandza. Eka tsi mwandza, كنت سمعه الذي يسمع به. Mi uka ndo mashishiyo yahahe, yeshiyao hayo. Mi uka ndo matso yahahe yaonao hayo. Mi uka ndo mihono yahahe yafanyao ye hazi hiyo. Mi uka ndo mindru yahahe yendao hiyo. Hafasiri ya uka, la shaka. Mi uka mashishiya ya uka emdru uwo katsu ishiya itso ndizo Mngu andzao. Katsu uona itso ndizo Mngu andzao. Emihono yahe kayirende itso ndizo Mngu andzao. Emindru yahe kayende itso nde mahala Mnyezi Mngu yandzao, yalo radhi. Eka emdru hahondro edaraja iyo, ya uka haina yafanyao nguono Mnyezi Mngu, ne izo yafanyao ndizo Mngu alo radhi, apvo Mngu hamba uka كونوا ربانيين. Na mkendo ungu uwo, na mkendo rabbaniyin. Mke rabbaniyin aje? Mke rabbaniyin namna yoka, kamtsina mwendao, wala mfanyao, wala mrendao, kamtsu uguso mndru, kamtsu usisa, kamtsina mba ndrongo mfanyao, hata إلا ما يرضي الله. Itso ndizo Mngu yalo radhi, o wakati uwo, ngwangiao harimwa uka, إن الله يحب المتقين. Mnyezi Mngu ye uwandza wala wamrao, إن الله مع المحسنين، إن الله مع المتقين. Mngu nge pvadzima nao. Nge pvadzima nao kaindi, nge pvadzima nao ka owandru wao ngwaishiyo, walala, wadjuha, wafanye ze hazi zahao pia za kidunia, are maesha yahao, wafanye ze ndrongo zahao pia, sha ina wafanyao, kwatsu wona إلا الله, itso Mnyezi Mngu. Mtrume haifasiri ndro, hamba uka أن تعبد الله. Ndo uhondra daraja uka ngoabudu Mnyezi Mngu. كأنك تراه, hama ngomuono. فإن لم تكن تراه, eka kutsumuona, فإنه يراك, ye nguono. Emdru uwo pvoko, daima ngutsoona uka Mngu ngumuono. Yapvo pvahe, kadja paro tsatsaya, yafanya mba ndrongo, itso ndazila Mnyezi Mngu yamona. Ye, ze ndrongo izo mdru ufanya. Miongoni mwa ze ndrongo za ufanya oharimwa ze ndrongo izo hakuu, ndo uka udo vumbwa Mnyezi Mngu hakuu. اذكروا الله ذكرا كثيرا. Na mvumbwe Mnyezi Mngu ha winji. Mngu ngudjo uzise, ari ngudjo undre ndri. Eka ngovumbwa Mnyezi Mngu ha winji, apvo ngawe pvadzima naye. Hauka ena indru ushandzao, nena mdru mwandzao, wetso udo handza daima shike hosoni mwaho, eka rendo towa mfano wa kibinadamu. Ondro waswalitiwa neze sigreti, ngena pake nguvuro, sha pvale eka katsina lasa, maili mararu ya heha, yeka kasawa. Sharti yadjuwe uka, pvanu ngapvo yalo dingoni mwa pvanu, yepate sigreti, yadje yadunge, eyasa. وهكذا, emifano ya kibinadamu, pia pia. Epvenge hula uvumbwa Mnyezi Mngu daima, ngazitsongeza udaima utsomweshelea. Nde maana Mnyezi Mngu hamba uka, ألا بذكر الله. Ho uvumbwa Mnyezi Mngu daima, تطمئن القلوب. Nde tsongoze roho zitulizane, zike makini. E roho itulizana weka makini nda ile wono Mnyezi Mngu. Bahi. Pvazamba ndo, الذي, haka usifu wandru wao walo pvadzima na Mnyezi Mngu daima, hamba الذين يذكرون الله. Ndo wandru wavumbwao Mnyezi Mngu. قائما, ha hwima. وقاعدا, ha uka ntsi. وعلى جنوبهم, neka walala ha upande. Wavumbwa Mnyezi Mngu, reka wemi, reka waka ntsi, reka wadjuha, وعلى جنوبهم, daima. Efasira pvo ndo uka, haina namna wakao pia, ngwa udjuma utsovumbwa Mnyezi Mngu, na umweshelea, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. No fikiri enamna yaheze mbingu ne ipvandre sha ntsi, no fikiri Mnyezi Mngu. Napvo tsena, ngwafanyao emaesha yahao, tsuka kwatsu fanya emaesha ya dunia, ngwayafanyao ndro, ngwalolao, ngwaashio, sha izo pia, ngwatsi ngohona Mnyezi Mngu. Mtrume صلى الله عليه وسلم, usiku, pvaka swahaba wambwa Handhwala. Usiku wahondana na Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Sayyidina Abu Bakr hamba uka, e udjuha, hamba أصبحت منافقا, tsidjuha mnafiki. Sayyidina Abu Bakr hashanga, متى, kuyo hamba. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Pvanu keri kafira na mnafiki. Ulambe namna ila. Hamba uka, tsidjo kata mbagi hao. No ngarikao usoni mwa Mtrume. Harambiya ze ndrongoo za akhira. Na Mnyezi Mungu hata riduwaza haina ndrongoo piya. Eka rilawa yapvo, rika ringia oharimwa e maesha yahatru, ne duniya yahatru, no wandru washe wahatru. Riduwaza izo mtrume yarambiya. Sena Abubakar hamba uka, eka luliyo iyo, apvo ndo kani niliyo pvangu. Nenda ndo ha mtrume. Wende wa ha mtrume, wende wamwambiya. Pvahe mtrume hamwambiya uka, يا حنظلة, e Hanzala, ساعة فساعة. Saa yahe duniya yahaho, saa yahe akhira yahaho. Eka wavumbula wandru hama nda wawo pvoko daima. Wao pvadzima na Mnyezi Mungu, tsuka apvo kwatsufanya e maesha yahawo. Au kwatsu mweshi, ngwaeshiyo, sha haina wafanyao, ndizo Mnyezi Mungu yalo radhi, waonao Mnyezi Mungu. O mukaddima uwo leo, izo, e malezi hama nda yayo, nde yakene inu shambwa, at-tariqa, adh-dhikri, izo e tariqa ne dhikri zontsi piya hindri. Nda zila ndrongoo za uzifanya daima, ili e roho ya mwanadamu itsodoka pvadzima na Mnyezi Mungu daima. إن الله مع المتقين، إن الله مع المحسنين، كونوا مع الصديقين. E roho itsoka pvadzima na Mnyezi Mungu daima, hahumvumbuwa, hahumwesheleya, hauka ena ndrongoo yafanyao, ola mwanadamu waone ze ndrongoo. Sha مع الأسف, wandru wake wakeleza na ize twarika zinu, sawelewa uka izo zirobwena, mahiyona, gau, wakati pvoko, e twarika nda ila Mungu yatso ivumbwa waye, harumwa Qur'an, harumwa omwiso wa Surat Al-Imran, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Iyo nde twarika. Mnyezi Mungu muda wala wandru pvoko, يذكرون الله قياما. Wamvumbuwa Mnyezi Mungu eka wemi, eka wakantsi, eka walala, yani, haina namna wakao, ha lugha ya upvenu ha ndrondrondro, haina ya kiabaha, haina position wakauniyo, sha ngwatsingo uka harimwa uona Mnyezi Mungu, na uvumbuwa Mnyezi Mungu, na wesheleya Mnyezi Mungu, we mwona ukaya nguwaono, iyo nde hakika yahe twarika. Pvatsu ngwaziyo zingi zahe twarika. Rangu e twarika izo rizijuwao, ya Kadiri, bo Sayyidina Abdul Qadir al-Jailani. Uwingi wa heziyo zahe twarika hahe, hatsotunga yeye. Pvatsu ngwaziyo zingi, wa harimwa e twarika ya Shadhili, twarika Naqshbandi, ze twarika zontsi piya, watsotunga eziyo zahonesa zila ndrongoo pvoko, ndo wazidungao, ne asili yahazo, ne namna hazo. Mengoni mwa wandru watunga ezi, pvoko zo ujulihana oharimwa olemengu wa kiislamu piya, Ibn Ataillah As-Sakandari, iko mdzima, haka usifu e hikam, hamba uka, وكان أعظم ما صنف فيه. Eshiyo muhimu shatungwa في التصوف, wa harimwa e tasawuf, ne karama tasawuf. Ba ngapvo wandru pvoko, ari wo kwandza tasawuf, ba, na rutwamba ilmu tazkiya, nde ilmu ya usafishe roho ne ziungo, mndru yaone Mnyezi Mungu. Yo tsi fardhi, wala tsi sunna, wo twamba tasawuf. Sha Mnyezi Mungu hamba uka, قد أفلح, wana lisaada, من زكاها, ena mndru yarahata e nafsi yahahe, irengele, yake pvadzima na Mungu. Harudi wayi tsena hamba uka, فلا تزكوا أنفسكم. Mtsirahate ze nafsi zanyu mwamba uka, nyi nde mwarengeleya, nyi ndo mro Mungu, yake aurangu, la. هو أعلم بمن اتقى. Mnyezi Mungu waye nde ujuwo ye umro. Sha tsi ndanyi. Epvenge wao wajuamba kwatsu tasawufu, dhikri ne twarika ba, na rutwamba ilmu tazkiya. Hama nde kelo wanazioni wa pvaha waiparao, nde ilmu ya uswafisha eroho, yaani, nde ilmu ya mndru wana ne nafsi zahahe, yarentsi zembi, nafsi itsi ngo uvura mndru, wa harimwa ena shari, no wa harimwa ena twabiya mbi, no wa harimwa ena mwendo mwi, e nafsi ngetsi ngo uvura mndru, wa harimwa ze ndrongoo izo. Opvahe ngu wano, Ili atsidunge nafsi yahahe, Mnyezi Mungu hazamba ndro, harumwa ye Qur'an, أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. E kutsuona e mndru pvoko, ye Mnyezi Mungu wahahe, hawa, ndizo ye nafsi yahahe yandzao. Hangamia. E mndru pvoko ye Mnyezi Mungu wahahe nde nafsi yahahe, ndizo yandzao. Apvo ngwambo ngwamini Mungu. Ukubali Usilamu, sha, e nafsi amba enda alewe, enda ade, enda wafanye twabiya mbi, enda wahibe, enda wafanye. Ha, eni ndrongo ye nafsi ya mvura, ndo utsenda yafanye. Wo katsi mwanadamu. Sha ishe nyama, mndru hama ndo. Epvenge, e twabiya ya uyi, haina mwanadamu atsohaniyo. Ye ilmu tazkiya, ndo uka ngufanyo, mndru nguwano, yarentsi zila twabiya za kinyama, atsitoto aye nafsi, sha yawaneniyo hata ike uharumwa النفس المطمئنة, e nafsi yatulizana, no ndiyo iwonao Mungu. Basi wandru watunga, harumwa honesa, ze ndrongo izo, waingwamboka. وكان أعظم ما صنف في التصوف أو في علم التزكية، oharumwa ilmu ya uswafisha e roho, الحكم العطائية، nde Hikamu Ibn Ataillah, التي kao هي مواهب لدنية، mawahib yatolwa mbinguni Mngu yakahumnika, yamunishiya, وأسرار ربانية، na siri za kiungu, نطقت بها أفكار قدسية وأسرار جبروتية. Hata wengi wamba uka, كادت حكم الله, ikurube hikam, uka wahi, hata wengi wamba uka, enge idjo djuzu. Mndru aswali, harumwa swala, ha ndrongo itsonde Qur'ani, idjo ka Hikamu Ibn Ataillah. Wanazioni, waitunga sherehi zinji, hata hapvaha, ngwatsi ngo utunga, hata ngapvo mnashioni mhuu, mengoni mwa wanazioni, wahuwa lo hunu duniani, harumwa ulemengu leo, wamba Muhammad Ramadhani Al-Buti. Basi, Muhammad Ramadhani, Doktori Muhammad Said Ramadhani Al-Buti, hafanya sherehi yambwao الحكم العطائية شرح وتحليل, opvokao ngehesa hatowa juzu ntsanu ngwendeleyo. Pvenge wandru watsaha ukaya ha muda mwindji, tsandisota hwa uradio hunu hale, nsomeshe hikamu. Kayi hikamu inu, apvo ndo hama ngwasomeshe hikamu. Sha, ze roho zahatru kazitsi ntulivu. Mufti Sabiq Hussein Muhammad Abdurrahman, hadja hawahi handisa usomesha ye hikamu. Mnyezi Mungu hadja hamkhitari. Wandru wengi wandru ngo wakati ndrongo zahe. Haku, hauka من فضل الله وكرمه. Ye Hikam Ibn Ataillah inu, tsishiliya Mungu djana mi ngami motro. Sha tsika motro haku haku. Tsi wakati naka udiriki ndrongoo na Sheikh Sulaiman bin Muhammad Al-Alawi. Haka huisomesha Masjidi Gofu, msiri wahambwa Masjidi Jamalil Lail, o mwezi wa Ramadhani, haka usomesha hikam. Tsidja trende Misri, haka huisomesha makhsus, o mwezi wa Ramadhani, Sheikh Al-Azhar, yadwamba Najibu Al-Muti'i. Yetso dja fanya darsa, pvala isa halawa, harantsi hazi, sha yetso hudja, haka afwan, Najibu Al-Muti'i, haka mufti diyar al-Misriya. Pvo yalawa harumwa e daraja iyo, hadja o mwezi wa Ramadhani, ye usomesha ye Hikam Ibn Ataillah, na wandru wendji, na waisha waisomesha. Basi, tsika udjuwa ze habari zahahe ndro, halafu, Abu al-Ala Taftazani, amwesheleo haka ufanya muhadhara wa Ibn Ataillah ne Hikam. Hata hatungushiyo Ibn Ataillah Ibn Abu al-Ala, ikao nde ulo mhuu wa he mashekhe at-tasawuf wa dhikri fi Misr. Basi, Abdul Karim Ibn Ataillah Sakandari, au Sakandari, wo hau ndo ka Askandariya. Na wo ndo mdji wa handa wa pvili wa harimwa Misri. Wa handa ni Al-Qahira, wa pvili Al-Askandariya, Al-Maliki, al-mutawaffa hafu 709. Hama nde keli yahamba, ridjo udja rizambe hakuu wa harimwa e tarehi yahe. Hamba ukaya Ibn Ataillahi Abil Abbas al-Mursi. Woko nde fundi wahe. Hala al-Maghribi haka Iskandaria, haka usomesha. Halafu haka usomesha hamba tsi shida na namna shioni, usiku. Uka, wandru wa twarikha wanu, wamba ndrongoo za hagu zingi zingi, ukweza saya, e sharia wo kwazikubali. Sha hamba usiku ula nsongi ya ukaya, na ndene na une mroi, ba mrombo haki, woso wahe wo hunisha nuru. Tsende. Basi pvo nahenda, tsimwisha ngomwe ze ndrongoo zahe sharia. Hatsamba, إن شئت فشريعة، إن شئت فعبادة، إن شئت فعبودية. Hamba, hende hamba, إن شئت, hamba hata, tsaminu kasha. Woyi mndru pvoko, ngutsoreha, oharimwa ye bahari ya heze mbingu. Hende hata Abul Abbas hamwambiya uka, eka udungu ze ndrongoo zinu, ngogeuka mufti في الشريعة وفي الحقيقة. Ngarudjo do kereza ma ze ndrongoo zahahe, hambapvi, hambapvi, opvo hari, mwo maelezo yahe hikam. Ye Hikam Ibn Ataillah, ekeli yapangiha, makatwi, wana zipvandre zipvandre. Ikao, iyo ye kiarabu, yo hambwa makamat. Ona, ndrongoo zapanga ye namna iyo, iyo he lugha, iyo al-adabu ar-rafi'. Basi mana zile ambao, sha upande wa adab, wa lugha, apvo nge haku makatwi. Ye Hikam Ibn Ataillah, eka mndru ayiwanyisa, ngiyo harimwa mafumvu mararu. Le fumvu la handani, تدور على محور التوحيد. Ngaliwonesao e tauhidi, ndo udzima wa Mnyezi Mungu. وحماية المسلم, no hifadhwi mndru Isilamu, yatsidjo hadanganyiha, oharimwa e tauhidi, na ndrongoo zidjo mtriya harimwa ndrongoo itsonde tauhidi. Montsi. E ya pvili, e hikam, ngendeleyao, على محور الأخلاق. Wa upande wa heze twabiya. وتزكية النفس, no swafisha e roho. E ya raru, يدور على محور السلوك. Ngendeleyao harimwa e namna as-suluk, ya ho mwendo, ne ze ndrongoo zadungana no mwendo. Iyo nde Hikamu Ibn Ataillah. Ngamrudiyo tsena, ili ridjuwe ezila rifanyao. Ye hikamu ngiyo harimwa ndrongoo ndraru. E ndrongoo ya handani, mihwaru tawhid. Ndo unese tawhid. Tawhidullah. E ya pvili, mihwaru al-akhlaq. Ndeze twabiya. Hama de kele ratrende rahamba, yandzo mndru yafanye hata yakene zo twabiya ngema, yalawe harumwa ne twabiya zitso ngema, Mngu atsoradhi. Ya pvili. E ya raru, as-suluk, ndo mdjibaliyo, no mdjendeso, ne programu ya mwanadamu udunga oharimwa o hayati wahahe. Iyo ndeze ndrongoo ndraru jumla ziliyo oharimwa e Hikamu Ibn Ataillah. Yapvo, eka ridjapvo, ngamtsoandisa emna ipvandre wa handani wa leo, e maelezo yahahe, ne maelezo yahe jumla hikamu, ngayo ndo hudja hambapvi, hambapvi, kaisho shiyo pvoko. Isho na maelezo mengi, mengi. Mnyezi Mungu, أرفع إلى الله أكف الضراعة, Mungu ngudjo ripva ze nvu, no unono, ne hikma, no shinda ritwaliye, irudi riunishiye e nuru yaho wandru wao, ngamwambo ze ndrongoo zahe hikamu, na ngamtsoona osoni mwangu, e mahala pvoko hadzishiwa Ibn Ataillah. Yadzishiwa. Ne mahala e fundi wahe yadzishiwa, Abil Abbas al-Mursi, harumwa al-Askandariya. Ne mahala e fundi wahe pvao yadzishiwa Abil Abbas al-Mursi, Sayyid Abu al-Hasan al-Shadhili, Humaythara, wa harumwa Uswan. Ha bahati ndjema, e mahala uyo ntsi piya tsiyaono, tsinaishi harumwa pvandeke. Basi, emna ipvandre wa handani ukati amba zipvandre zipvandre, yo uparwa hikma, au al-hikmatul ula, e hikma ya handani hamba uka, من علامات الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Lemba ipo. Iyo nde hikma ya handani yandisa. من علامات الاعتماد, mengoni mwa ze alama الاعتماد, za utegemeya, على العمل, zila amali zaho ufanyao. Uka ngozidungo uka zila ndo zidjo huhasilisho ha Mnyezi Mungu, uhundre thawabu ziutrembe pvoni. نقصان الرجاء, ndo upvunguwa yala matarajio yahaho hosoni mwa Mnyezi Mungu, waka uyaomba, عند وجود الزلل, o wakati pvoko ngapvaparihanao makosa wayafanya. Yaani mwanadamu yake harimwa khaufu ngwa raja. Apvo emaneno hama nda yayo, ngandzo maelezo ndrondrondro. Apvo ke, ndo uka mwanadamu ngufanyo ze amali. Eka elewa uka pvanu ze amali nafanya zinu ndjema zinu. Eswala, etumu, ezaka, elhaji, zinde zidjo ka huntambe pvoni. Apvo nde matarajio hakatsi namna iyo. Yapvo eka hadja afanya ndrongo zitso ndjema, Mngu atsoradhi. Yala matarajio yahe ngapvunguwao. Pvoko yantsu kazila yafanya, nde zidjo ka mtambe pvoni. Na leo afanya nayi, apvo ematarajio yahe mbepvo yahe yapvunguwa. Apvo ngwambo uka, iyo dalili ya uka, woyi mndru ngudungo zila yarendao. Na zila mndru arendao, tsi nde zidjo hutambe pvoni. Sha Mtrume hamba ukaya, kapvatsi shidjo uta mndru mbepvoni, إلا فضل الله ورحمته. Itso nde ze fadhila za Mnyezi Mungu, ne rehema ya Mnyezi Mungu. Mtrume hauzisa uka, حتى أنت, hata wewe, hamba naam. إلا أن يتغمدني الله برحمته. Kapvatsi shaka, ena mndru yaishiye maneno yayo, ngwelewa uka, apvo ngandzo maelezo ndrondrondro, iyo nde darsa idjo udunga pvanu, nambiya ukaya, insha Allah, ngedjo doka emfumontsi, udjo shili emfumbili, apvo ndo mfumo udjao, ridjo ngia oharimwa emaelezo, ne bayani yahe hikma ya handani, oharimwa حكم ابن عطاء الله, yambao uka من علامات الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Mnyezi Mungu nariwafikiye, aripvenuwe edini yahahe ndrondrondro, enamna ridjo huidunga, ike na maslaha nasi duniani na akhira, ridjo omba ndrondrondro. Hasa ndo wandru wahusiana ne ze dhikri ne ze ndrongo zinu, waishiliye ndrondrondro, ili wadjuwe hakika yaheze twarika, ne hakika he dhikri. Uka zontsi piya ngazendao harimwa ndrongo ndzima, صفاء القلب. Ndo uka iroho iswafihe. Itsionetso Mnyezi Mungu basi, haina ndrongo mndru yafanyao, kangu dhikiri, yalo irobo, ya udjau, udjau, izo zindrwadji. Sha ye, izo yafanya una udjoka. Eba na mwandzo hindri. Ngamwatso صفاء القلب. Eba kabla nda dhikiri, rundre roho yahe ketsu urengelea, sha ngutsozidi shari. Pvala raha kadja parisa ezandzao. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Umma جزر القمر. ورسله وعلى آله وصحبه أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. مستمعي الكرام، harumwa darsa ya djana sipvirwa, ngapvo mahala namba ukaya emitrume wavumbulwa oharimwa Kur'ani wo 125. Apvo sipvirwa na Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba uka: كلكم خطاؤون, nyontsi piya nyi udjo ukosa. وخير الخطائين, ekairi waho wakosa, التوابون, nda wala wesheleyao, warudiyao ha Mnyezi Mungu, عفوا وعفوا. Emitrume wavumbulwa oharimwa Kur'ani 205, hama nde kali ridjo hudja areleze. Djana, edarsa ya djana yonesa uka إرسال الرسل, ndo upvehwa he mitrume. La shaka, hopvehwa he mitrume hosoni mwa wandru zisilamu, الإيمان بالأنبياء والرسل, ho amini emitrume والمرسلين, ركن, iyo nguzo, من أركان العقيدة, oharimwa ze nguzo zahe imani. Namna pvokao mndru isilamu kedja tosha, Ila utsoguwa uka Adamu ye mtrume, Sulaimana ye mtrume, Musa ye mtrume, ngapvo ikao ke ngyatosha hata ha mndru Isilamu, ya uka Mtrume Muhammadi ye mtrume. Basi, nge hagyage, e hagya nendri, e hagya na ndrongo indri, e hagya afanye. E mitrume wo wontsi pia, be namna iyo pia, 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 awagya na ndrongo indri. E hazi yawo hindri. E wapvehwa, e wage wafanye. E wawo, e mitrume wawo. Ezo sifa zahawo, awo oge. Ngeri djeri dunge, ena namna, ne tarehe ya hena mdzima. Yapvo nge pvenu hawo ndro uka izo ndrongo za fardhi, e qisasul anbiya, haukaya, ho amini al anbiya, ruknun min arkani al aqida, iyo nguzo, oharimwa ze nguzo za ho Usilamu. Ya Mnyezi Mungu, izo yambao, oharimwa ye aya ya 285 ya Surati al-Baqara, woko ndo sura ya pvili yahe Qur'an, hamba uka, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه. Mtrume Muhammad waye, haamini izo yayerewa zalawa ha Mnyezi Mungu. والمؤمنون, no Waisilamu, ili wake Waisilamu, sharti waamini ze ndrongo zinu. Nguzo zahe imani, nge wake Zisilamu. Mngu ngwambo, والمؤمنون, o Waisilamu. كل, haina mdzima, آمن بالله, haamini Mnyezi Mungu na mtrume. Yatsu amini Mngu na mtrume, apvo Mngu na rihifadhi, wakati. E ya pvili, وملائكته, waamini malaika wahahe. E ya raru, وكتبه, ne ziyo zahahe. E ya ne, ورسله, ne mitrume wahahe. Pia, ena mndru Isilamu yatsu amini izo, apvo katso harimwa Usilamu, mengoni mwa izo ورسله. Ngwadungu ngwambo tsena uka, لا نفرق بين أحد من رسله. Si karifarikisha hata e baina ya mdzima wa harimwa e mitrume yahahe, uka e mitrume inu pia ilawa ha Mnyezi Mungu. E wa mwiso, مولانا وحبيبنا محمد. Apvo nge pvenu hawo, ndro, ndro, ndro. Uka hwamini mitrume fardhi. Si karifarikisha e baina yahe mitrume, esa wandru welewa uka, igenu weni. Wazungu welewa uka, wo mtrume wahawo. Wa mndru Isilamu adono ka wo mtrume wa wazungu, na wanaswara, uka geni husu, tsutangu mba ndrongo ya, la. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا. Waisilamu wema, wamba, سمعنا, risha ze ndrongo zaho bo Mnyezi Mungu pia. وأطعنا, ritii, غفرانك, ngaritsaho msamaha waho, ربنا, ewe mfaume watru, وإلي المصير. Yapvo, hwendeleya o mukaddima, ukaya, baada ya o mukaddima wa djana, wahwengeza uka pvanu, ye qisasul anbiya, iyo fardhi aini, haina mndru Isilamu, iya wadjuwe, e mitrume wawo, wontsi pia. Na rutwamale wala wavumbuliwa harimwa Qur'an. 25, hauka, iyo nde sharti yahe, mengoni mwa ze nguzo zahe imani, ورسله. Yapvo, ngarendelea uno mukaddima. Apvo mukaddima wa leo, ridjo udja rirudi releze uka nge mitrume e fasiri yaho hindri. Sha apvo mndru ngudjuziso uka, e adunga apvo harimwa mukaddima, e mitrume wanu waka upvehwa za habari ndri. من رحمة الله بعباده. Mengoni mwa e rehma ya Mnyezi Mungu, odjumwa eziumbe zahahe, ومن جميل لطفه بهم وإحسانه إليهم. Mengoni mwa irumbi sha Mnyezi Mungu, ne rehma yahahe, odjumwa eziumbe zahahe, أن بعث إليهم الأنبياء والمرسلين. Ndo uwapvwesheya e mitrume, wadje wafanye, hama ndekele ramba djana, مبشرين, wadje wabashiriye e kheri, ومنذرين, wawatahadharishe ze mbi, ili pvau wadje urengeleya, wadunge e namna ya urengeleya. Wake wanadamu, watimu, hauka, Mnyezi Mungu hapanga ukaya, yeye, nde yaumbe ziumbe pia. Sha kipanga uka, ye katsorongoza haina mndru. Nenge ngwandzo, hadjo shinda. Sha hapanga ukaya, ngupveho mitrume, wadje wawambiye ha hindri, wadjuwe zila Mngu yandzao, ze ndjema, wadjuwe zila Mngu atsohandza, ze mbi, warentsi, ili, hama nde keli ye Kur'ani yahamba, oharimwa ye aya ya 15 ya Suratil Isra, وما كنا معذبين. Karidjadjo adhibisha wandru, حتى نبعث رسولا, mpaka ripvehe mitrume. Hindri, mpaka ripvehe mitrume, ili watsidjodja wamba hama nde keli Mngu yahamba, oharimwa ye aya ya 19 ya Suratil Maida, eka wadjo usoni mwa Mnyezi Mngu wauzisiwa, mfanya djau, no mwamba mtsifanye, kamdjafanya djau, no mwamba mfanye, watsidjo amba uka, ما جاءنا, kedjaridjiliya, من بشير, wa urambiya rifanye ze ndjema, na uka ridjo ulipvwa ndjema, ولا نذير, wala wa uritahadharisha ukaya ritsifanye ze mbi. Hama nde keli Mnyezi Mngu yarambiya tsena, oharimwa ye aya ya 134 ya Surati Twaha, uka, ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله. Enge wandru wanu riwaadhibisha kabla redja were ya mitrume, لقالوا, wadjo hamba uka, ربنا, e Mnyezi Mngu, لولا أرسلت إلينا رسولا, ye utsutrende warereya mitrume, ndrume zahaho, waudja warambiye neze ndrongoo wandzao, neze amri zahaho, من قبل أن نذل ونخزى, kabla redja radhiliwa, rafanywa wandru watso hindru, rapvulwa sheo, razingamanyiwa, raadhibiwa. Nge hikima, Mnyezi Mngu hapveha owandru wao ili wadje watanabahishe izo yandzao. Nde mana pvokao, ngiyo mbenu fundo, oharimwa ye aya ya 135 ya Surati Nisa, Mngu hamba uka, رسلا, mitrume, مبشرين, rawapveha, wadje wambiye wandru e kheri, wadje wambiye wandru izo randzao, ne malipvo ya izo randzao, eka wafanya. ومنذرين, warudi wadje wawatahadharishe izo ritsohandza, ne malipvo wadjo uhundrana nao, eka wafanya izo ritsohandza. Hindri, ألا يكون للناس, ilo wandru watsidjokaya, على الله, hosoni mwa Mnyezi Mngu, حجة بعد الرسل. Watsidjokana hoja ya hwamba baada yahe mitrume, sha rimwereya le mitrume. Hama nde keli Mngu hamba harumwa Surati Tabarak, ألم يأتكم نذير. Eka ridja mwereyani, owandru wamkhofishani, wamwambe uka karitsoandza djau, sha ngarandzo djau. Oharumwa le bangwe la kiyama, hwamba uka, قالوا بلى. E Mnyezi Mngu, بلى. E hindri, قد جاءنا نذير. Owandru wadja, nge mfanya, فكذبنا. Ramba izo ndrabo, izo mwadja nayo. Nenyi wandru wa ndrabo. كذبنا ما أنزل الله من شيء. Mngu kadjadja na ndrongoo yontsi pia, wala kadja mrumani, إن أنتم إلا في ضلال كبير. Waye haki ya hadja, wayiona, amba, قالوا لو كنا نسمع. Maskini, enge rika hwishiya. أو نعقل, au rika urambua izo rambiwao, redunga, ما كنا, karidjodjo ka leo, في أصحاب السعير, harimwa, hama ndo wandru waliyo oharimwa omro. Yapvo, ngwambiwao uka, zipviri, e mnashoni leo, hakantsi oharimwa eba, hanikiwa ze suala, hazangaliya, ayi, maskini nge tsitwaliya, tsika utwaliya, neshesa, nesoma, neshe izo mbaba haka unambiya, na mdzadze uda twaliya, ushese, ratsize tsabuho, no angala itele, tsidjo djibu leo, la, azipviri. Idhan, yo nde hikima ya upveha e mitrume wao, itimize o mukaddima wa djana ndrondrondro, uka Mnyezi Mngu hafanya irumbi, pvo yaumba eziumbe pia, yadja nao hunu duniani, yarudi yawambiya izo yandzao. Angwandzo hindri? ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Nge umbo wanadamu, ne madjini na yadja nao hunu duniani, ha ndrongoo zindji. Hindri? إلا ليعبدون. Natsoke wanabudu. Bahi. ما أريد منهم من رزق. Ntsandza wanilise mba hindru. Rizki. وما أريد أن يطعمون. Wala ntsandza wanilise mba hindru. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Nge ngwandzo hindri? Ngamwandzo wanabudu. Ya Rabbi. E ibada iyo ngaridjoka huifanya. Hayina mndru ngotsi ngogo mnongoneya, umwambiye e namna yadjo fanya ibada iyo, hadjibu, hamba la. Tsipveha mitrume, wadje wamwambiyeni, wamoneseni, wafanye mwone e namna yahe ibada iyo. Izo nazo zifanyiwa, nane malipvo yahao, tsiwanika wamwambiyeni, niwaonese izo ntsohandza, wadje wamwambiyeni, wamoneseni uka ndazinu, warudi wamwambiyeni e malipvo yahe mndru pvoko ndo yafanya ze mbi izo. Leo, e mndru yauwa mndru, oharimwa ze nkodo zinu, lazima pvahe yaulwaya. Kapvatsi kiskiya ya hunu wala hunu, sha lazima rimtunde, hata rimdjuwe, wende yauwe mndru. Ngwazamba ndo, ولكم في القصاص حياة. E yatowa roho, pvahe yahe ototolwa, ye harende, e yahoka yo kayiri, raha na ola, azaba rindzi. Sha, naritunde, ridjuwe mahala e haki iliyo, e mitrume, warumwa wadje warambiye ze ndrongoo izo, ili mwanadamu atsidjwamba kwezi ya Rabbi. Sha, mi ngadjuwa e ibada iyo, ngadjuwa e namna yandzo ifanyiwa, ngadjuwa izo utsohwandza, ngadjuwa izo wadja, tsipveha mitrume. Ko yadjwamba pvo Waislamu, hapvehwe mtrume, harudi hanikwa ne programu yapvere wandru, idje ike yapvo, hata maudu ntsu wa kiyama, kapvatsi udjo hamba ukaya kadjadjuwa. Yende mukaddima wahe Qisasul Anbiya, yapvo, hahwendeleya hutimizi o mukaddima, iri ridjo ungiya oharimwa e ndreda ya hayina mdzima, oharimwa e mitrume wawo, mdzima ha mdzima, ngarendelea hutimizi o mukaddima. E yapvo, e hazi yahe mitrume wawo, ye hindri? Ke mitrume wapvehwa, wadjo wafanye. Wadjo wapvehwa, mndru ngushindo haudunga e Qur'an, neze hadisi za mtrume. Tsena pvanu mustami al-kiram, ngamumnikoni haki ya uka, pvanu ho mndru ambe Qisasul Anbiya, mndru ngusheso. Tsi mba ndrongoo ya mzaha hata. Hauka e Qisasul Anbiya, pvadja wandru pvadja wandziha. Apvo mndru ambo Thaalibi. Apvo ndrongoo zingi, watabatani zingi, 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 za ndrabo. Zatsudunga so hata. Wakati pvoko, e mitrume wanu, mdzima ha mdzima, ngwatso wavumbuwa waye, oharimwa e Qur'an, 25, no wandru yapvweshewao, nizo yafanya, neza wahundra, napvo yesiza, napvo yafiya, Mngu kadjaruma mndru. Pvadja pvangia ndrongoo zingi zahe Bani Israil, hata ze ndrongoo zinu zo utosha, oharimwa mndru ziundruwa, ngebidi o mndru asome At-Taurati wal Injil. Kamene Taurati ne Injil, nambao Al-Ahdi Al-Qadim wal Ahdi Al-Jadid, ili mndru yaone eza kweli, nezi wafikiyanao nizo zarengwa no harimwa e Qur'an. Apvo, mndru ngushindo yafupvishe, udunge e Qur'an, neze hadisi za mtrume, ne maneno ya, no wanazioni watuntage wa kweli, wandziha, hama Al-Sheikh Swabuni, أن النبوة والأنبياء، Docteur Abdul Halim Mahmud, na wengi, nguna wadjaze khair. Hata wasao, hama Sheikh Muhammad Swabuni, alimun jalil wa kabir, no pvadzima na izo, eshio shahahe, ngisho na mulahadha. Wana ndrongoo ndrongoo, nguna wadjaze khair. Basi udunge Qur'an, neze hadisi za mtrume, no utsindzi mwema waho wanazi, wandziha ze ndrongoo zinu, hama Al-Imam At-Tabari, Ibn Kathir, mndru ngushindo yafupvishe ze hazi zahe mitrume wapvehwa ni Mnyezi Mungu wadje wazifanye. Awalan, handani. E hazi yawo ya handani, دعوة الخلق جميعا إلى عبادة الله وحده. Ndo uparo wandru pia wadunge e ibada ya Mnyezi Mungu wayeke. Uwarentsi, ena ndrongoo pvoko, Mnyezi Mungu, kadjadja nizo. Ko yadjo hamba, waabudu ndrongoo itso ndeza Mnyezi Mungu. Unde hazi, msingi wahe mitrume wontsi piya, hama ndekeli Mnyezi Mungu yarambiyao, oharimwa ye aya ya 25, ngamwona mustami alkiram, e jitihada ya udo vumbuwa ze aya, ili rione ze ndrongoo zinu ndro, zekeli zirengwao oharimwa ye Qur'an, nane ze hadith mdjo isha e mahala zirengwao. Basi, e hazi muhimu yahe mitrume piya, ndo uparo wandru waabudu Mnyezi Mungu mdzima, warentsi ena zitsonde za Mnyezi Mungu. Ko yadjo hamba waabudu mndru itso ndaye, iyo nde hazi yaho muhimu, hama ndekele Mungu yarambiya, oharimwa ye aya ya 25 ya surati Al-Anbiya, yamba uka, وما أرسلنا, karidjabeha, من قبلك, kabla yaho bo mtrume, من رسول, mtrume wontsi piya, إلا نوحي إليه, itsondo uka, rimwambiya, rimnika wahyi, yende yambe wandru ukaya, أنه, uka, لا إله, kapvatsi Mnyezi Mungu wa kweli wa waabudiwa hasabuzi, إلا أنا, itso ndami, فاعبدوني, namnabudu. Hama ndekeli Mnyezi Mungu yarambiya tsena, harimwa surati Nahl, ye aya ya 36, hamba uka, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. ولقد بعثنا, hakika rireha, في كل أمة, oharimwa ena umma, رسولا, rireha mtrume. Yadje yafanye, yadje yambe wandru wahe uka, أن اعبدوا الله, namwabudu Mnyezi Mungu, واجتنبوا الطاغوت, mtsawe, mdjandzause nena ndrongoo za kishetwani, at-taghut, zitso Mnyezi Mungu. Batani, mafitsi, ena ndrongoo zitso za Mnyezi Mungu. Mtsawe. فمنهم, oharimwa wandru wao, من هدى الله, ngapvo wakubali ongofu wa Mnyezi Mungu ne za Mungu, warengeleya. ومنهم, oharimwao, من حقت عليه الضلالة. الله إلى البشر. Ndo upveha o ujumbe wa Mnyezi Mungu, e message. Ndo upveha o urumwa wa Mnyezi Mungu, إلى البشر, yakahwereya eziumbe. Ngena urumwa, yakahwera eziumbe, ndo watrende uwo, أن اعبدوا الله، لا إله إلا أنا. Kapvatsi Mnyezi Mungu itso ndami, فاعبدون، أن اعبدوا الله. Basi, emitrume warumwa, wadje wapvehe e urumwa uwo wereye eziumbe, hata Mnyezi Mungu, Jalla Jalalu, hawasifu emitrume wao, ukaya, uwo upveha ndo o urumwa uwo, hama ndekeli yarambiya, oharimwa ye aya ya 39 ya Surati Al-Ahzab, الذين يبلغون رسالات الله. الذين, nde mitrume pvokao, يبلغون, ngwawaswilishao, رسالات الله, o urumwa wa Mnyezi Mungu, wapvoshe eziumbe, ويخشونه, na ngwamrao Mnyezi Mungu uwo, ولا يخشون أحدا إلا الله. Kwatsina mndru wontsi piya wamrao, إلا الله, itso Mnyezi Mungu. Ngwapvehao o urumwa wahahe, baishe wadjo hulwa, baishe wadjo utsimbiwa kufuru, na wafanyiwa ena wadjo ufanyiwa piya, لكن يبلغون رسالات الله. Lazima mtrume, نبي هذه الأمة. O wakati mwammi yahahe Abu Talib, yamwambiya ka bo mwana, kurantsi ze ndrongoo zinu. Bale bala he Makuraishi wanu ngwao wengi, djingi, wadofanya weke. Basi hemi, hamwambiya ammi yahe uka, haguso mhono, hakaze mindru, pvontsi hemi ndro, hamwambiya uka ya ammi. Wallahi, engele djuwa lisiopanda mhono mshe, o mwezi usiopanda mhono mume, ili nirantsi ze ndrongoo zinu, ndjadjo zirantsi. حتى يظهره الله. Mpaka Mnyezi Mungu yazipvenuwe, wandru wanu wadjuwe o urumwa wa Mnyezi Mungu, أو أهلك دونه, au nangamiye. Yo nde keli yahe mitrume piya, yo nde hazi ya pvili wapvewa, wadje wabalighishe o risala ya Mnyezi Mungu, الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه, waro Mngu basi, ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. Hama ndekele, Mnyezi Mngu yamba tsena, harumwa Suratil Maida, ye aya ya 37, hwambe hazi yaho wandru wanu ukaya tablighi risalatillah, ndo uwasilisha urumwa wa Mnyezi Mngu إلى البشر. يا أيها الرسول, ewe Mtrume Muhammad, بلغ, wasilisha, ما أنزل إليك, zila wayirewa na Mnyezi Mngu, uwasilishe, من ربك, uwasilishe wandru. Na de, na huwe, na wambe, na wafanye, na wagoka ufanya pia. Sha wewe, بلغ ما أنزل إليك من ربك. Wasilishe amana, no urumwa, warumwa ni Mnyezi Mngu. وإن لم تفعل, eka pvo kugazifanya, hwendo taraddad, فما بلغت رسالته, apvo kugawasilisha urumwa wanikiwa ni Mnyezi Mngu, uwasilishe. والله, hwenda mndru yambe uka, ya Rabbi, sha wagindru wanu ngwagioka uniuwa, wantsibe kufuru, wafanye dja, wafanye dja. Mnyezi Mngu ambiya Mtrume uka, weho urumwa ya Muhammad. وبعدين, والله, na Mnyezi Mngu, يعصمك من الناس, ngujo uvirilia, ya uhifadhi, hosoni mwo wandru wao. Ha lugha ya kileo, ya Muhammad, wasilisha urumwa na Mnyezi Mngu nde garde-corps waho. Eka leo kifaume, ne kinruhu, ne kibinadamu, pvo uka ma garde-corps ya wanadamu hama ndaye, na mwanadamu, mwanadamu ya dhaifu, Mngu amba la, ya Muhammad, e garde-corps wahaho, Allahu jalla jalalu. Iyo nde ndrongoo ya pvili, yahe hazi yahe mitrume, tablighi risala. E ya raru, hidayatu nnas, ndo uwaongoa wandru, waongoze endziya ya kheri, wa irshaduhum, no wadundza, ila sirati lmustaqim, endziya ya nyongoha. Hama ndekeli Mnyezi Mngu yazamba ndo oharimwa ye aya ya 5 ya surati Ibrahim, hurambiya Mtrume Musa, ولقد أرسلنا موسى, ripveha Mtrume Musa, بآياتنا, heze aya zahatru, أن أخرج قومك, uka enda wawatowe owandru wahaho, من الظلمات, oharimwa she hiza shaho ukafiri, no abudu mndru tso Mnyezi Mngu, no amini masahiri, na uka Mngu wendji, ze mafitsi zaho piya, piya, piya. Watowe harimwa she hiza, na fasiri ya hiza, kapvadjabaki ndrongoo, itso ajali basi. Hauka hiza, itsanganyika na ndrongoo. Ina mahala pvalo hiza, apvo ba, kapvatsi pva ndrongoo. Watowe harimwa she hiza shaho upotevu wahawo piya, watiye إلى النور. Watiye harimwa ye nuru. Hauwambiya, hauwaonesa, haurenda, hauwambiya izo Mngu andzao, وذكرهم. Uweshelezeze بأيام الله. Ekeli Mnyezi Mngu endesa ulemengu. Nekeli ulemengu ukauhao, owatrende kabla apvo, no wadjoka hudja, no waka, no waharaiza Mnyezi Mngu, wabaka harimwa she hiza. Ewo wandru wao, waundrana na ndrongoo hindri, apvo ndrongoo ya raru. Eya zahe mitrume, ndo waongoa wandru. Uwadundze endziya ya nyongoha, hama ndekeli yahamba, أن أخرج قومك. Watowe wandru wahaho, من الظلمات إلى النور. Hama ndekeli yazamba, opvande wa Mtrume Muhammad, oharimwa ye aya ya 45, uhondro ya 46, ya Surati Al-Ahzab, يا أيها النبي, ewe Mtrume wa Mnyezi Mngu, Muhammad, إنا أرسلناك, rupveha, شاهدا, uke shahid, ushuhudiye wandru wao, ومبشرا, wabashiriye kheri, ونذيرا, watahadharishe ne zembi. Halafu, e hazi ya raru yahe mitrume, ndo uongoa wandru wadunge kheri, yawaonese endziya ya nyongoha, basi Mngu ngwambiyo Mtrume, وداعيا إلى الله. Uparo wandru إلى الله, wadunge endziya ya Mnyezi Mngu, بإذنه, ho handza hahe, وسراجا, uke taya, منيرا, yaunishiya owandru wao, waone zila ufanyao, waone zila uwambiyao, waone zila urendao, zontsi piya wadunge. Hama ndekeli Mnyezi Mngu amwambiya Mtrume, وإنك, hakika wewe bo Mtrume, E hazi yaho, لتهدي, ngongozo wandru, waonese, إلى صراط, e ndziya, مستقيم, ya nyongoha, hama harimwa ye aya ya 52 ya surati Shura. Iyo nde ndrongoo ya raru yahe hazi yahe mitrume. Nne, e mitrume wone hazi yawo wapvehwa ili wadje wake mfano mwema wa udunga waho wanadamu. Ha lugha ya kipsikoloji, ya kiilmu nafsi, ya kisosioloji, ilmu lijtimaa, mwanadamu ekeli yaumbiha, yetsodo handza ena ndrongoo yashenkeze. Hauka mwanadamu hotsoguha yatsoumba ndrongoo, yatsoparo ona mfano wahazo, au yaishiya hama ndizo, au yaona mndru yafanya izo ndrongoo hule haku. Ebe nge yapvo, mwanadamu yetsoandza shenkeze. Nge ngu shenkezo ndo, ili yake mndru wa kheri, ili yake mndru mwema, lazima yashenkeze. Eka ngwandzo yake mndru mwema, lazima yashenkeze mndru mwema. E mndru mwema ndamwi? E mndru mwema ndo ola yarengeziwa na Mnyezi Mungu. Apvo kapvatsi mba taradudi. Pvahe Mnyezi Mungu hawapveha e mitrume, hawarengeza pia, hawatowa haina mba ndrongoo ya aibu, au ya wuyi, au ya mafitsi, au ya madhambi, pia hawarahatsa, hawarengeza. Apvo hawapvesha o wanadamu, ili idje ike hazi yahawo ndo ushenkeza o wandru wawo. Yapvo, e hazi ya nne yahe mitrume, ليكونوا, ili wadje wakaye, قدوة حسنة, mfano mwema, وأسوة صالحة, na mshenkezo mwema, للبشر, yaho wanadamu udunga. Nde maana pvukao Mnyezi Mungu, harimwa surati Al-Ahzab, ye aya ya 21, ngurambiyo uka, لقد كان لكم, hakika rimwere yani, nyi Waisilamu, في رسول الله, mtrume, pvoko, أسوة حسنة, yendo mfano mwema wa udunga, hindri, na wala mrengeza, ramhifadhi wasi, ramwandisa. ألم يجدك يتيما فآوى. Ekudja ka yatima, ekudja ka djau, rauvirilia, rauhifadhi, ena ndrongoo mbi pia pia, rauhifadhi nizo. ووضعنا عنك وزرك, rautowa e ndrongoo ya utsongeza mwanadamu yakena wasiwasi, shetwani yadja mzinga manye, rurengeza. Apvo warengelea wewe, pvanu, na mndru wona ke mfano mwema, mdunge, ba ngamdjo urengelea, kapvatsi shaka, wo nde hazi ya nne yahe mitrume, wake mfano, wandru wadunge, لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Eni utarajia unde rehema Mnyezi Mungu, ye uamini o usiku wa akhira, وذكر الله كثيرا, no ishilia Mnyezi Mungu, basi e mitrume ndo mifano midjema ya udunga. Nde maana pvokao Mnyezi Mungu ngurambiyo tsena harimwa surati Al-An'am, e aya ya 90, أولئك الذين هدى الله. E mitrume wao, أولئك الذين, wao nda wala ndru pvoko ikao, هدى الله, ngwawarengeza. Halafu, فبهداهم اقتده, na mdunge, mshenkeze o mrengeleyo waho wandru wao pvanu, mrengele, awe hazi ya nne. Haujumlisa na utsantsauwa, haku, wa harimwa e Qur'an, ne ze hadisi za mtrume, e hazi ya nne nde, he mitrume, ndo uka uwo mfano mwema wa udunga, أولئك الذين هدى الله. Harimwa ye aya 90 ya Surat Al-An'am, wao nda Mngu yawarengeza. فبهداهم اقتده. Ho urengefu wahao, ekeli warengelea, na mshenkeze izo, mrengelee, mke hama ndawo, ba ishe uka kamna utsokaya mitrume. E ya tsanu, harimwa ye hazi yahe mitrume, warehwa ni Mnyezi Mungu, التذكير, ndo hweshelezeza, بالنشأة, o mwandziso wa mwanadamu, والمصير, no mrudio. Miongoni mwa hazi wanikiwa e mitrume, ndo hweshelezeza, بالنشأة, o mwando waho wanadamu, ekeli wandisa, والمصير, ne marudio yahao, o mwisizo, وتعريف الناس بما بعد الموت. No djulizo wandru, no weshelezeza ze ndrongoo zidjo kaudunga baada ya hufa, من الموت, baada hufa, من شدائد وأهوال, oharimwa le baya, hama ndekele Mnyezi Mngu yarambiya ozo, ha upvenufu ndrondrondro, oharimwa ye aya ya 130, uwonde ya 131 ya Suratil An'am, nguyambao mtrume uka wambiye, يا معشر الجن, enyi madjini, والإنس, no wanadamu, ألم يأتكم رسل منكم, e karidja mweriyani mitrume, mitrume pvoko منكم, watsolawana nanyi, wanadamu wazalwa na mbaba na mdzadze, hama ndanyi, sha riwatsunguwa riwanika worumwa wahatru wamwereyeni, يقصون عليكم, ngwamwambiyaoni emitrume wao, آياتي, ze aya zahangu, وينذرونكم, no mtahadharishani, لقاء يومكم هذا, omuhandrano wahanyu wa uhundrana na Mnyezi Mngu usiku hama leo wa kiyama. Ange pveho wandru wao, قالوا, wandru wamba uka, شهدنا, rishuhudiya, على أنفسنا, eze nafsi zahatru rikiri, eze nafsi zahatru ngeza kirindi, وغرتهم الحياة الدنيا, o uhai wa kiduniya uwahadaya, uwazingamanya, welela, kwatsuona mba ndrongo itso ndizo wandzao. وشهدوا على أنفسهم, wadja washuhudiya wao, wakubali heze nafsi zahao leo, أنهم كانوا كافرين, ukaya waka makafiri heze ndrongo zinu. ذلك, izo, أن لم يكن ربك مهلك القرى, kwa Mnyezi Mngu kayayangamiza mdji, بظلم, ha dhulma, إلا وأهلها, no wandru waho mdji uwo, غافلون, waghafiliha na Mnyezi Mngu. Apvo, mengoni mweze hazi, ha ufupvisha yatsanga he mitrume, ndo shelezi za wanadamu, emwandisi za nda, emdjage, enga mdjo urudi handa, ngapvo akhira ya uliwa. سادسا, ya randaru, harimwa ze hazi zahe mitrume, تحويل اهتمام الناس, ndo ukausa ze jitihada zaho wandru, ne hima yaho wandru piya, من الحياة الفانية, ya utsoshughulihana na duniya isao ipvirao piya bahi, watsone ndrongo itso ndiyo, إلى الحياة الباقية, sha weshelee ula uhai usaliyao daima. Sha watsitsona duniya ndrovu, tsuka watsitsahe duniya, na waitsahe ndro, tsena ho urajiwa hayo, sha neke sababu ya hundre akhira, yapvo eka mndru ngutsaho e duniya, hekele Mngu andzao, apvo ngundo thawabu, ngundo ne akhira. Sha ho itsotsaha duniya ndrovu, apvo mndru hangamiya. Handzo yaishelee mitrume wadja waisheleze, وهي الدار الآخرة. Nde dari, nde nyumba ya ukantsi akhira. Amweshelezo ndrondrondro ya. Tsena msomo, izo nandziha ndrondrondro uka. وليس معنى هذا. Kedja kaifasiri ya yapvo. Ya uka imitrume wadja weshelezi zo mwandru, o uhai ubakiyo wa akhira, ili watsitsoshughuliha no uhai wa kiduniya, kedja kaifasiri yapvo, أن يتركوا أسباب العيش. Warentsi ze sababu za utsahe maesha. وما جعله الله قياما. Na zila ndrongo Mnyezi Mngu yaze hantsi zike sababu لحياتهم الدنيا. Waho uhai wawo wa kiduniya. La, tsuka warentsi duniya. Hama ndekele wandru wandru wadja lingo hamba. Na baadhi ya zo za tasawufu, za batani, zilingo hamba. Oka, karibu bo umasikini. No umasikini na izo yamba ndo. Sisi ndo Usilamu. Mndru kedja djwamba karibu bo umasikini, keri mndru ake masikini, wakati pvoko, ngapvo ndrongo zingi za kiislamu na ibada, yo kazidjofanyiha pvatsina mba hindru. Iyo ngiyo sawasawa, mustami'i al-kiram, wakati mndru endo harimwa mahala, hawala wandru madhwamana, ngomtsaho mba haja yahaho, au ya mndru mba haja mba ndrongo, eriziki ya mkana mokayisa, sha mondzo mba hazi. Yeke riziki yauka na mweka sengi onda mbahi, iyo mana ulomba hazi nindi. Utso udja waningara, rakantsi hunu, ramba uka, eriziki ya mkana mokayisa, tsi djau. Narifanye mba hazi piya. Au nde ile hadisi lilingo hwishiya, ye mndru harenge lebwe, emndru heme ngutso angala zembo harimwa myembe, no amba uka tsi djwa nzembe epvuhe, tsi djau. Pvorize mna idjibwe. Utso, nge utowe Fatiha. Iyo nde maelezo ya pvanu uka, emitrume wadja wesheleze wandru e akhira, ka iyo ndo nyumba ya mndru shughulihaniyo. Yadjiprépare hiyo, yadjipange hiyo, sha tsuka yarentse e duniya, yake kaitsaha. Enisa, yaitsahe dunia iyo ndro, yetso mundani ya akhira. فإن الإسلام, hauka Usilamu, جاء, uja, ntsika hontsi hatundundu harumwa emaelezo, kandru kwadingo helewa naye, ze ndrongoo izo, Usilamu uja, بمطالب الروح والجسد جميعا. Uja, neze ndrongoo za roho, والجسد, neza hezi ungo, معا, pvadzima. Eza ziungo ngazandziwao, eza roho ngazandziwao. ولكن المراد من هذا صرف أنظار المؤمنين, ndo uka wala Waisilamu welewe, إلى أن هذه الحياة, uka uhai unu, محددة, wona mwiyano, wona limite, مؤقتة, wona mwiso, ستزول, ngodjo ulawa, وتفنى, wise, وتبقى الدار الآخرة, enyumba ya akhira ndo ibaki. Hama ndeke le Mngu yahamba, فلمثل هذا, e hama nda zinu zendjema, فليعمل العاملون, wendeze mbio utsaha ze daraja za akhira. Hama ndeke heli Mnyezi Mngu yarambia oharimwa ye aya ya 64 ya Surati Al-Ankabuti, وما هذه الحياة الدنيا, kayidjaka ohai wa dunia unu, إلا لهو ولعب, sabuho, وللدار الآخرة, ama yenyumba ya akhira, لهي الحيوان, yo ndo ya ubaki daima, لو كانوا يعلمون, eka ngwadjo urambua. Ha lugha mbenufu, emitrume wapvehwa wadje wakause owandru, wapveisheleya ohai wa akhira wa daima, watsitsoge ghafilisha, waduwaza, waka harumwa uhai wa kidunia mruvu, pvadzima na izo, tsuka watsitsahe ohai wa kidunia. Ha lugha mbenufu hama leo, mdru yetowa mfano, endro alo unu pia washughuliha neze ndrongoo za ada. Madjilisi, watsizeze mbe, wapve maele, walole, ko wamba uka izo ndrongoo mbi. Hata, sha ndo uka, si hwamba uka izo, eshelea ike izo ufanyao, unu ni ye swadaka ya Mnyezi Mngu. Sha tsuka ngotsindzo ze mbe, opve maele, uge udo tsimbo laola, we kudja piha, we kudja fanya djau, mi tsitsaha ikasba, asha. Zifanye ha Mungu, swadaka, ngodjo undra thawabu, urudi, ukusudie uka upamba hindru, ulizo wanadamu zisilamu, wahitajiao, hata ezi nyama, wadje waundre mbapvi, urudi, utrende uka, ngamshukuriyo Mnyezi Mngu, pvo yanika neema, nirumie, ho Waisilamu, wanama. Nirudi nikipange, ntsitsorumia embapvi nilo nayo pia lewisa. Maudu tsirengo mhono tsitsa untsingoni, nrumia ha kiasi, shukuru ine ya Mungu yanika, apvo ifanyie namna iyo, haundru zila za kidunia, zika sababu tsena ya undre akhira. Sha eka hafanya izo, yake adoda wandru, amkenso safiya usoni, ho msihirini, baishe Suratil Fatiha, katsu idjuwa, ne rongoza ntsi, ne katsi rongoa, mbatsi djibu, ye, apvo pia haundru dunia ndruvu, yatsohundra dhambi. Nde maana Mngu yambao, اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب, namdjuwe uka ohai wa dunia unu, لعب ولهو, sabuho, na lahu ya upvira. Hama ndeke leo na usontsi pia. Izo ndrongoo za utsunga uka e dunia inu, hama ndeke li Mngu amba, وزينة, nturu, وتفاخر بينكم، وتكاثر, na wingi, في الأموال والأولاد. Izo zitsimghafilisheni, mkaka mweshelea Mungu, iyo nde hazi ya randaru, harumwa ze hazi emitrume wadja nizo, e ya fukare ritimizi, ndo uka mengoni mwa ze ndrongoo emitrume wadja nizo, لئلا يبقى للناس على الله حجة بعد الرسل. Mwenyezi Mungu apvehe mitrume, yadje yambiye wandru izo yandzao, warudi wambe tsena, wambe wandru, wafanye, wandru waone, wadjuwe. Apvo mwanadamu katsina hoja tsena ya upvira. Hata nde mana pvokao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, mengoni mwa ze swifa zahahe, haswali, baada ya swali, hamba ye maswahaba waswali odingoni mwahe uka, صلوا كما رأيتموني أصلي, namswali hama nde kali mwaniona neswali. Apvo, eka wanadamu wambiwa, waonesiwa, weleziwa, waoneswa imifano, apvo kapvatsi hoja tsena. Ha lugha mbenufu yaho ulemengu wa leo, urenge le gari, wende ulidjaza mafura lidja pia. Kapvatsi mba hindru ugriffier piya, e visite ifanyiwa, kapvatsi mba hindru hata ndzima, yaminyi ho harimwa le gari. E shofera ngena ze karatasi za lazimu yakenizo. Bo shofe, apvaha harenga le gari, wende mahala fulani udje. Hedata, bo magharibi hadja, kwezi, e ndziya ebalwa, kayidja balwa. E mafura yesa, kayadjesa. E pvaminya hindru harumwa le gari, kalidja minya. Ewa, apvo helewa uka, enge pvanu wewe, utsoka unoneya. Ze ndrongoo za nusu saha, waka uzifanya rangu pvo tasi hata pvo magharibi. E shofera uwo, kapvatsi hoja zinji za hwamba wala za urenda. Itsondo uka unike ze lakile zahe le gari lahangu, na mimi omshahara wa leo ntsuulipva, ebe nge fanya, ena udjo ka handza. Fanye, izo ndizo Mnyezi Mungu pvahe yadjo ufanya. Maudu ntsu ya kiyama, hapveha emitrume, wadja wambiya wandru, izo yandzao piya, zifanyiwa, waonesa enamna ya uzifanya. Izo yatsohandza zifanyiwa, wawambiya, waonese enamna zitsoubidi zifanyiwa. Harudi hawambiye malipvo, yadjo uhundrana ne yafanya izo yamrishiwa, ne zidjo muhundra ola ya khalifu, ya tsura ntsi zila zaharaziwa. Yendo usoni wa Mnyezi Mungu, nda zila Mungu yarambiya, oharumwa e Qur'an, ngwadjo udja wafu matso, pvanu ngwadjo hamba uka, ya Rabbi, e Mnyezi Mungu, لم حشرتني أعمى. Zidjadje unipvehe pvanu leo msoni waho mfu matso, وقد كنت بصيرا, na mi tsika udo wona. Ngugombe uka, كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. E uduwaza, rihwera ze aya zahatru, ne mitrume yahatru, ne zio zahatru, amba uka, tsi ndizo. Uriduwaza, كذلك اليوم تنسى. Pvatsu leo uriduwaza, karihuki إلى جهنم. Endo harumwa mndro wa jahannam. وبئس المصير. Pvanu ngwambo Rabbi, e Mnyezi Mungu ridjiuni, undrudishe hula duniani tsena. Warende, فأعمل صالحا. Nafanye ze ndjema. Ngwambo ka, ihundi ho wala udja hunu. Emenge imitrume, mengoni mwe hazi yao muhimu, wanikiwa, hekeli na unduwa, na tsanganya, harumwa Qur'an, nge kaunde ya fukare, wadje, wake hujja, hosoni mwa Mnyezi Mungu no wanadamu, mndru atsidjo hamba uka kadjazidjuwa, hama nde hekeli ratrende rahamba, ye aya ya 135, ilo harimwa Surati Nisa, رسلا, mitrume, مبشرين, rawabeha, wadje wabashiri wandru ye kheri, ومنذرين, watahadharishe ze mbi, لئلا يكون للناس على الله حجة. Ili wandru watsidjo kana hujja hosoni mwa Mnyezi Mungu, بعد الرسل, baada waherewa mitrume, wawambiya, waonesa. مستمعي الكرام, yo ndo mukaddima wa hwendelea, ungia oharimwa ze kiswa zahe mitrume, ha ufupvi, بالجملة, udunge Qur'an, ne ze hadithi za mtrume, iyo nde hazi yanikiwa emitrume wahereye eziumbe. Ya Allah, ngari hali yawe mandza, bo Mnyezi Mungu, uriwafikiye, urishiye ze ndrongoo wazamba zahe mitrume wahaho, urudi uriwafikiye, riwadunge emitrume waho, kapvatsi shaka wa handani, مولانا وحبيبنا وسيدنا وخير الناس قاطبة الحبيب محمد سيد البشر عليه الصلاة والسلام. Riwadunge, rifanye ze ndjema, udje urilipve ndjema, rike pvadzima na mtrume, rikaye من أهل الجنة, mengoni mwa wandru wa mbepvoni, إن شاء الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أمة جزر القمر. العلم إلا قليلا. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحبه أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. مستمعي الكرام، e darsa yangu ya leo, ngetsi ngo handisa, ye anwani yahayo, الإسلام نظام للحياة. Usilamu, nidhamu, wo ndo mpango, للحياة, wa ho uhai. Yaani, ha upvenufu wahe adresi iyo, ne anwani iyo, Mnyezi Mungu Jalla Jalalu, Haumbu mwanadamu hadja naye hunu duniani. Ngapvo bahari, ngapvo mbingu, ngapvo ardhi, ngapvo djuwa, ngapvo mwezi, ngapvo joto, ngapvo baridi. E suala idjapvo, ya Rabbi, e ola mndru wamumba wadja naye hunu duniani, ngudjo enshi dje? Djawabu, ngudjo enshi he namna nandzao. Jalla Jalalu, e namna wandzao ndayi. E namna nandzao, ndaila naitiya oharimwa e maneno yahangu, ne programu yahangu, no mpango wahangu, oharimwa e Qur'ani yahangu. Ebe ngapvo e Qur'ani, ngaridjo hamba leo uka iyo nde programu ya mndru Isilamu. Eka ina ndrongo hunu duniani pia, zo kaziwaswili pvahanu, wala zo kazikuhenda eka kazitsina programu na mpango, yaani plan. Kazikuhenda. Sha tsena ndrongo ikena programu na plan na mpango, odahoni, udjuwe namna ungeshiyo, ngapvo watiti, ngapvo wahuu, ngapvo enamna ya ungeshi. Hena ndrongo, lazima ngandzo plan, ngandzo mpango. Basi e Qur'an, iyo nde programu ya Mnyezi Mngu, manhajullah. Iyo nde plan ya Mnyezi Mngu ya uonesa eziumbe zahahe ekeli yandzao waenshi. E darsa yahatru ya leo, ngiyo na unwani ya uka, الإسلام نظام للحياة. Usilamu, undo mpango waho uhai. Hauka eka ridjo usilamu, ridjo ubinadamu. Yapvo ngapvo al-uluhiya, ndo uungu, ya Mnyezi Mngu yariumba. Ngapvo al-kauni, ndo ulanga. He fasiri yaho ulanga pia. Yo bahari, yo mbingu, lo djuwa, yo mwezi, yo baridi, yo joto, izo pia, iyo ndo ulanga. Ze ndrongo izo pia, e ya raru yapvo al-insanu, na mwanadamu. Mwanadamu yaumbwa yadje hunu duniani, e ndrongo ya handani yadjuwa uka, ngapvo yamuumba. هل من خالق غير الله؟ Ngapvo yaumba itso Mnyezi Mngu, yadjuwe mndru uwo. Ya pvili yarudi yadjuwe olanga, hama ndekele Mngu yahamba, uka, قل انظروا, na mwangaliye ndrongoo, mtsatsawe mdjuwe, ماذا في ملكوت السماوات والأرض. Ezilo mbinguni, neziliyo oharimwa ipvandre sha ntsi, hindri. Mtsatsawe mdjuwe ndrongoo, hindri, ili mwanadamu udjuwe ungeshi. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. Haumbu mwanadamu, pvo yamuumba, hamwambiya uka, وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. Tsi mwangusiza nezilo oharimwa ze mbingu, no oharimwa ye ardhi, ze ndrongo izo pia mzirumiye he maslaha yahanyu nyi wanadamu. Ne namna Mnyezi Mngu yadjo uripvi. Ebe nge karamba uka, الإسلام نظام للحياة. Ndo uka Usilamu nde programu, ndo mpango wa mwanadamu, wa umwendesa, na uonese namna yadjo ungeshi, nizo yadjo ufanya, apvo Usilamu ungiya oharimwa ena ndrongo pia, pia, pia ya mwanadamu. Rangu eziungo zahahe, neze nguo zahahe, no udjitwahirisha hahe, no uvaa hahe, no usoma hahe, no ungeshiye no wanadamu, no ubadilishana e maesha, izo zontsi pia, الإسلام نظام للحياة، أو الإسلام هو الحياة، أو الحياة هو الإسلام. Nde mana pvokao, ngarendeleyao ufasiri ndrongoo uka, الإسلام, Usilamu, iyo nde risala, uwo ndo mpango, nde message ya Mnyezi Mngu Jalla Jalaluhu, yaireya eziumbe pia wadje wadunge. Nde mana pvokao, Mnyezi Mngu ngurambiyo oharimwa e Qur'an yahe uka, هو الذي بعث في الأميين رسولا. Mnyezi Mngu hapveha oharimwa owanadamu wekao kwatsina wakauzidjuwa hata, ummiyin. Ummiyin, kwatsina wakauzidjuwa hata hata, itso ndo uka owanadamu hawapvwesheya rasulan, mtrume, minhum, pvoko ye mwanadamu hama ndawo. E mtrume wo hadja, يتلو عليهم آياته. Yadje yawasomeye ze aya za Mnyezi Mungu. Yaani, yadje yaonese ze ndrongoo Mnyezi Mungu yandzao, ne programu ya Mnyezi Mungu, ne plan ya Mnyezi Mungu, oharimwa enamna yandzao owandru wahahe wao waishi. ويزكيهم, yaonese endziya ndjema, ndrahafu, ya swafi ha ndrondrondro ya udunga. ويعلمهم الكتاب, yawafundishe tsena eshiyo, wasome, wandzihe, wasomeshane, wadjuwe uka العلم, ilmu هو الحياة. Ye ilmu, isho nde hindru shendesa ulemengu. Yamwambiye mtrume waye uka, وقل, amba bo mtrume, رب, e Mnyezi Mungu, زدني علما, nzidishe ilmu. ويعلمه الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل. Baishe uka wanadamu kabla apvo ntsi piya, كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Harimwa upotevu wontsi piya. Hauka kwatsina waka uzidjuwa, mpaka ndapvo Mnyezi Mungu yapveha emtrume wahahe yadje yaonese. Be mana Mnyezi Mungu waye, جل جلاله, hamba uka kadjadjo waadhibisha owandru mpaka yapvehe mitrume wadje wambiye wandru, لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. وما كنا معذبين, karidjadjo adhibu owandru, حتى نبعث رسولا, mpaka ripvehe emtrume wodja yawambiye zila randzao. Hindri, لئلا يكون للناس على الله حجة, ili wandru watsidjokana hudja uka karidjazidjuwa, sha baada ya hwerewa emitrume wadje wawambiye, kwana hamba uka karidjazidjuwa ba wambiwa. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Nde mana Mnyezi Mungu yaonesa ondro, eka emitrume wanu, Mtrume Muhammad عليه الصلاة والسلام, قد جاءكم من الله, rimwereyani, من الله, ulawa ha Mnyezi Mungu, نور, nuru, no Muhammad صلى الله عليه وسلم, idje imunishiyeni oharimwa ze akili zahanyu, ne zifuba zahanyu, he imani. Idje imunishiyeni oharimwa emaesha yahanyu. Idje imunishiyeni oharimwa omdungano. Idje imunishiyeni oharimwa omsaidiano piya. Nge nuru iyo, وكتاب, na shiyo, مبين, shilo shipvenufu ndrondrondro, kapvatsi ndrongo yontsi piya yadjiri, au idjo udjiri, yatsu upvenulwa oharimwa eshiyo isho. Mungu yamba uka, ما فرطنا في الكتاب من شيء. Karidjasaza mba ndrongo yontsi piya yaho ubinadamu, ne maesha yaho ubinadamu, ne maesha yaho ubinadamu, ne maslaha yaho ubinadamu, ratsu yapvenuwa oharimwa eshiyo isho, ya kiduniya ne ya kiakhira. Imana yamba uka, وكتاب مبين يهدي به الله. Mnyezi Mungu nguongozo wanadamu he shiyo isho, من اتبع رضوانه, ewandzo yadunge izo Mungu alo radhi, eshiyo isho ngashiwonesao سبل السلام, eze ndziya za amani. ويخرجهم, no watowa wanadamu, hasababu ya he shiyo isho, ne zilo pvo harimwa eshiyo isho, ngashiwatowa wanadamu, من الظلمات, harimwa hiza, إلى النور, watiya harimwa nuru. بإذنه, zontsi pia he amri yahahe. ويهديهم, na uwaonesa owandru wao, uwaongoza endziya, إلى صراط مستقيم, endziya hoko mustakimi, ndo yangoha owandru wao waidunge. Endziya iyo, oro wakaya owakati wa Mtrume صلى الله عليه وسلم, oro wadjo hudja wadunge yapvo, wontsi pia Mngu ngwambo uka, وآخرين منهم. Ike waonese, wala waka wakati uwo pia, e ndzia ya kheri. وآخرين, nano wandru waki, watsuka yapvo, wadjoka hudja, baada yapvo, وآخرين منهم لما يلحقوا بهم. O wakati, o wasa watsuka yapvo, wadjo udunga, wala wakaya, eka walawa, وهو العزيز الحكيم, Mnyezi Mungu ndo mtukufu, mwendza hikma, yaho yahantsi ena ndrongoo e mahala hazo. Yapvo الإسلام, wo Usilamu كنظام للحياة, hama ndo mpango wa uhai. Nde mana pvoko, Usilamu wo udja upange mwanadamu, كطبيعة, hama yadungane ne nature. Usilamu, nda ila nature, nda lila bumbo la mwanadamu. Haina ndrongoo Usilamu wambia mwanadamu, ilo nde le bumbo la mwanadamu. Katu, wa hasha. Usilamu kodja paro hamba. Wala kona uparo hamba, mba ndrongoo pvoko, yo kinyume ne le bumbo la mwanadamu. Mwana uleo, haina ndrongoo yaharamishiwa oharumwa Usilamu, ikauza ndrongoo zaharamishiwa oharumwa Usilamu, shashi, tsena shashi hakuuza waza, leo, eka uza angalia, ngotsi ngoundra uka, ndrongoo pvoko, ngaziwafikiana une le bumbo lake mwanadamu, eka mndru azifanya, nguhundra nona khatwari. Eza halalishiwa zindji. قل من حرم زينة الله. Amba yaharamisha ize, ze turu, ne ze ngema Mnyezi Mungu hadja, nizo ndo zindji zitsona mwiyano. Sha eza haramishiwa pia ngozihundro uka ndrongoo nshashi. Pvokao ngizo kinyume ne maslaha ya mwanadamu. Nde mana pvoko Mnyezi Mungu ngwambo uka, ولقد كرمنا بني آدم. Ritukuza mwanadamu woyi, rahe nena indru pia. وحملناهم في البر والبحر. Rimwangusiza e bahari. Rimwangusizia o ulanga, ze ndrongoo izo pia yazirumia, yaundre maesha yahe, pvamwena o wazungu, uko otsi Silamu, sha pvo wadunga o mtsatsa wo, wotsi pia, wawaswili hata leo, wawaswili e plafond ya ustaarabu. Ngwarumiao ze ndrongoo izo pia, waundra e maslaha yahao, ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم. Ritukuzo wanadamu wao, على كثير, dju mwa zindji, ممن خلقنا تفضيلا, oharimwa izo raziumba pia, في هذه الكون، في هذا الكون, oharimwa o ulemengu unu, mwanadamu, ndo ramtukuza, raha nena ndrongoo zilo hunu duniani, e kauni pia, ramnika uka zirumie, e bahari, Mungu apvo, تستخرجون منه لحما طريا, ngamdjo utowa mfi mbitsi, mdje mrumie. Eze mbe izo, والخيل والبغال والحمير, izo pia ze mbe, ne ze buzi, ne ze ngamia, لتركبوها. Mdjo udjo mzirumia, harumwa e maesha. Eza sa mtsindze, mle, yaani, mwanadamu hama ndekele Mnyezi Mungu yahamba, وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. Hamwangusize na ndrongoo pia zilo harumwa e kauni. Izo zontsi pia uonesa uka, ولقد كرمنا بني آدم. Rimtukuza mwanadamu. Epveke leo e mndru wa ufanya ndrongoo za mala mafu, na ndrongoo za maasi, na ndrongoo za upvungufu, apvo مع الأسف البالغ. Uhakisisi. Ngwambo ولقد كرمنا بني آدم. Ritukuza mwanadamu. Karidja msaiza. Eri mtukuza ke mfano, hamba uka, كلوا واشربوا. Na mle, mnwe, haina hindru shilo hunu duniani pia, na mle. Na mnwe. Haka baadhwi ya ndrongoo shashi, upvoko zo na madhara na mwanadamu, hamba إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Mvinyo, ne zadunga mvinyo, ozontsi pia, yo najisi, yo hazi ya shetwani. Nge towa we akili, nge tsentsa mwenye, nge upvao kui, nge utolea umuruwa, hama ndekelere onao, owanwao, Tsetse mwazengi watabiha, yapvo ntsi wa, rabiha wa, ka wandru wapvungufu. Izo zontsi piya, ولقد كرمنا بني آدم, raha na ndrongoo, opvoko, za mahala mafu. Ze ndrongoo izo piya, o Usilamu, ngorongozao, haina mndru piya. Nene mahala yaliyo, ngomwakihiyo, o binadamu piya, mwanadamu, yakaye mndru pvokao, mndru mtukufu, mndru yatukuzwa, oharimwa owahai unu, hata mtrume, hambiwa ne Mwenyezi Mungu ka, قل, amba wandru wawo, إنما أنا بشر مثلكم, mi mwanadamu hama ndanyi. Nde mana ngiyo nimrongoze, lakini eza zidi ndo uka mimi يوحى إلي. Ngamwelewa wahi, nimwambiyeni e programme ya Mwenyezi Mungu, nena mnandzo mweshi, nena nandzo mkaye, ya handa nitso mwambiya uka, إنما إلهكم إله واحد. E Mwenyezi Mungu wahanyu, e mdzima. Leo ukiyo ngiya harumwa مع الأسف, e dini ya kinaswara, wakiamba uka Mwenyezi Mungu wararuha mdzima, na mdjeleze. Ezindru ziraruha idzima. E apvo nge, wasana weleze hata kwashindru waswili pvanu, sha ukiya utola mfano ka pvanu, ngapvo djuwa, lo utowa weu, litowa harara, na joto, na indru idzima, mba iza ndrongoo pvoko, ko mndru yadjozelewa, nde mahala Mwenyezi Mungu amba uka. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Apvo, Usilamu, نظاما للحياة. Eka Usilamu, نظاما للحياة, apvo ngarundrao uka e Usilamu ukaya, نظاما للحياة. Apvo ndo uka mwanadamu, e programme yahahe, o mwendo wahahe, e plan yahahe, o mweshi wahahe, o mdjuho hahe, ho urongoa hahe, ho daza hahe, haina yafanya upiya, Mwenyezi Mungu haze hantsiza e plan yahazo, ne programme yahazo. Yaani, haina ndrongoo mwanadamu yandzo yafanye piya, basi na badi, Mwenyezi Mungu hampangiya ola mwanadamu e namna yadjo ufanya e ndrongoo iyo. Harenge mfano mwangu. Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba uka, eka mndru hadju hapvo tasi, halfajiri hadju, e ndrongoo ya handani, mndru urengo mhono, hakaza pvo sodju, hasomo, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Hasomo e aya iyo. Iyo fasiri yahe ya ndo uka ngoneso uka, amuhimidiyo Mwenyezi Mungu, pvoko ndo wendeso ulemengu unu. Mtsana na masihu. Ewo mtsana wende nda, ngunde udjuwo. E, apvapvo, e masihu yesao. Pvake mtsana, e masihu yende nda. Mwenyezi Mungu nde udjuwo. Pvenge ngomshukuriyo, e mndru wendese ze ndrongoo izo. Opvo zapvira, he kanuni yahazo, no mpango wahazo, mndru yalala, yasiuha, yatsougwa izidjiriyo hata, yesha kahumla mwahindri. Na pvala kadjaka hata. Ushukuriyo Mwenyezi Mungu handani ya mlamwa, yapvitsa ze ndrongoo izo, he kanuni yahazo. Ngwendo mshanani. Mndru utrendeza o mndru wa mwono, o mndru wa mwono mshe. Kauya mahala ya nkudi, mahala yahe taratibu za mwanadamu, hwamba uka, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Apvo, iyo nde ndrongoo ya handani. Uka upviri, oharimwa e twahara ya mwanadamu. E namna ya udjitwahirisha. Nde mana Mwenyezi Mungu hambiya mtrume handani handani uka, وثيابك فطهر. Ze nguo zahaho djitwahirishe. Mwanadamu. Usilamu wotsi ngomdunga, ngayo hanga. Baada apvo, eka mwanadamu hadjo hapvo tasi, hafanya ze haja, ridjo hamba he lugha ya leo, ze toilette zahahe. Apvo ngufanyo, ngwendo yakabili Mwenyezi Mungu. Hindri. Ngwendo yakabili Mwenyezi Mungu ha ukaya, halala. Kadjaka ugeza adjiri. Hata, ngapvo mndru yamlamwa, endo. Jalla jalalu. Ko mndru udjo amba ola ndaye hata. Ba mndru wona, wandru wendji watsaho ntsintsi, watso uzihundra. Ngapvo, oyala masihu walala, yahisa. Eya kauya djaaliya yesendo. Eyende nda, pvake mtsana. Ze taratibu izo ngazendao biqanunin. Ha sharia pvoko, kedja paro dja usiku, rauna ze ndrongoo izo zabadiliha. Ngapvo zendeso, Ngo shukuriyo ze ndrongo izo, uswali, ukabile mndru ya upvira, wa harumwa ze ndrongo izo ha tartibu. Eka ngo wendo. E mahala hayo pia, mwanadamu yelawa. Sha ngwandzo yale, yale, ika hola mba hindru. Iyo ndo sababu ya ho uhai, kapvatsi shaka. Sha ridjo uka harumwa e maelezo ya dju, mwanadamu haumbiha, hafasiri ya uka yena vitamine za bumbo, za hau harimwa e ziungo. Izo nde zitsongezao e damu, ido zunguha wa harimwa e ziungo. Pvahe eka mwanadamu ngena mo, sha ze vitamine izo, ngandzo zihundre vitamine za saya, za he shahula shigo ula wa harimwa le kafu, mwanadamu yale, yanwe, ili yasaidie ze vitamine izo, zigo ufanya hazi, mwanadamu e damu izunguhe yakena mo, nde mana rona wo usilamu pia ngongiao harimwa ze ndrongo izo. Wambe uka, eka ngamlao, كلوا واشربوا, namle mnwe. Sha, ngapvo tsa zinu pvoko mtsile, ba ngizo na mavara nanyi. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. Lafa pinda, na damu, na purunku, na ini shatsindzwa tsi ha Mnyezi Mungu, ilo pinda hauka litsindzwa tsi ha Mnyezi Mungu. Izo mtsile, ba ngizo na madhara nanyi, iyo ketsu hitajia maelezo mendji, sha ina mndru ngutsoona uka, eka uli pinda. E ngogo ila lifu pinda hindri. E ha microbe hindri. E ha uwade hindri. Hama nde ulemengu, mwaishiya rakano tsi ale pvanu. Ze nkuhu. Uwade wa heze nkuhu. Ze fish fall, za heze pvasa ze mbe. Ne ze ndrongo izo zontsi pia. Mndru adja arenge zindru izo yale, yakate roho. Sha Mngu ngupvirilio hata uka namtundze zila mlao. Izo mnwao. Nge mnwe hindri. Na mnwe na hindru. Mwona ule Mnyezi Mungu adjaaliya, ambe se, kapvatsi ndro shatsurengwa shafanyiwa jus. E jus kiarabu, yo hamba anasir. Asir, yo hamba asir. Ambe se shendru shatsurengwa shafanyiwa asir leo, damu ya mwanadamu ba. Na Mnyezi Mungu zontsi pia, halala twayiba, walakin, Mngu ngupvirilio uka, إنما الخمر, ama imvinyo, والميسر, ne kamari, والأنصاب والأزلام، رجس من عمل الشيطان. Yo najisi, yo nde amali ya shetwani, فاجتنبوه, na mdjandjause ne ze ndrongo izo, لعلكم تفلحون. Ndrongo riwonao ndo, ngapvo wanadamu wesa wakata roho, na walio watsiyo, wala wano imvinyo, wesa walembeleya zenye zitsentse mha, watsi ngo ulinda osiku. Ezi ndzandetru. We kumwa uka yona khatwa, ngerambe opule kuyi, no ukosefu muruwa, no malezi ya uka, owa wana. لا حول ولا قوة إلا بالله, wandru wamba uka, ondo wana wahe mlevi. Eka imwana adja alewe pvahe, wandru wambe, no haki ofanya. Kake ofanya tsonda zinu. وهكذا, ina mndru, arimniko ina mna haye. Izo zontsi pia, nda ulo usilamu wambao, ukaya, zila ndrongo mbi, ho mndru zidunga, sha izo ngaziko sababu, owazee wahahe, wadodeziwa, no laaniwa, apvo usilamu ngongiao نظام للحياة، فاجتنبوه لعلكم تفلحون. O wakati pvoko Mnyezi Mungu ngwambo uka, كلوا, na mle, واشربوا, mnwe, ولا تسرفوا, mtsifanye israfu. إنه لا يحب المسرفين. Mnyezi Mungu hukandza israfu. Leo, hama nde ze ada zinu. Kapvatsi mndru ziharayo hata, hata, hata. Lazima zikaye. Kapvana wandru watsone ze ada zawo. Sha za namna hindri. Zidungana uno wakati, ne malezi, ne maesha, ne maslaha yaho wanadamu. Leo mndru utowa mfano. Hale, opvo ngazidja pvanu, ye madji yadoka hunu, mahande ya ndrovi. Le kudja kyo shinda mba pvanu pvontsi pia. E madji yarambao, yalembezo wanadamu apvaha, wone mahande pvapvahanu. Sha ngotsona makopwa na makaratasi na djau. Yeze ndrovi zendenda. Yo ngaonesao ila namna pvoko, e dunia yo ushandje. Yo ukauha, apvo wandru pia, ngwatsingo hendo malukani, wolo ezindru za kimanga, izo ndo zidungana uno wakati, Mnyezi Mungu yamba uka, كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Epvenge, مستمعي الكرام, ndo uka, الإسلام نظام للحياة, Usilamu, dini yabaliya o uhai pia pia. Ha lugha mbenufu, ngamrudiyo tsena. Mnyezi Mungu haumba ulanga unu, haumba ulemengu montsi. Harudi haumba mwanadamu mbili. Apvo ngapvo ndrongoo ndraru. Ngapvo Al-Khaliqi, nde yaumba, yaumba ulemengu, yaumba mwanadamu. E suala ngiyo yapvo. E mwanadamu haumba yadje yaishije oharimwa olanga unu? Djawabu. Mwanadamu haumba yadje yarumiye oulanga unu, yatsantsaue, yafanye ze ndrongoo pia. Ekeli Mnyezi Mungu yaumba ulemengu, yamuumba, yadjo ukaradhi. Apvo Mnyezi Mungu hakana Qur'ani, uka nde programme, ne plan ya mwanadamu yadjo udunga, yadjo mweshi. Eka mwanadamu kadhalika ena ndrongoo lazima yaone, nge yashenkeze, yafanye, hapveha e mtrume wahahe, yadje yafanye, waone, wadjo udunga, hama ndekele mtrume yafanya, mtrume aswali, halafu hamba emaswahaba yahe uka, صلوا كما رأيتموني أصلي, na mswali hama ndekele mwaniona neswali. Mnyezi Mungu hadjamba uka mtrume uwo أسوة حسنة, ye mfano mwema wa udunga. Apvo مستمعي الكرام, e darsa yahatru ya leo, ibaliya anwani ya uka الإسلام نظام الحياة. Usilamu ndo mpango waho uhai, au nde programme ya honesa mwanadamu enamna ya ungeshi, au nde plan ya mwanadamu oharumwa ungeshi. Na zinu zontsi pia, Mnyezi Mungu ngudjo riwafikia, ike ze ndrongoo zinu, ngarambao, ha Mungu na mtrume, he dini yahatru, Mnyezi Mungu ariwafikie sontsi pia, ridunge dini yahatru, he namna yahayo, ya utsahe maslaha yahe maisha yahatru, no mdungano wahatru, ne amani yahatru. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أمة جزر القمر.